Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Siufofoga o le Tusitala Band ia ma le latou pese masani ona amata atu ai lau tautua mo oe Samoa i aso taitasi o le vaiaso. Ia o le pese ua faaigoaina o le taeao o le talalelei. Ioe, ia ou te faatalofa atu ai i le pese lea ia te oe, so o se taimi lava ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ou te fiafia lava ona o le tele o vaega e taua i le pese. Pei e talanoa mai le pese i galuega foafoa ma le natura o mea na faia, ae salani loa e le talalelei. Ia pei o lea ua faapea ua sunu'i i laueleele o le tatou atunuu, ia ma faapea ai ona faatalaleleia. ia lo tatou atunuu, ia e le gata o Samoa lava ia, ma atunuu o le Pasefika na agai atu i ai le feau o le talalelei. Ioe, e le o se talaiga o se lotu po o le a se mea, ae o le feau o le talalelei, o le feau o le maliu ma le toe tu manumalo o lo tatou Alii. Aua foi o i ina e maua ai le igoa o le talalelei, o le tala e lelei. E le o le faamatalaina mai o tala o le feagaiga tuai, ioe, pei o i lava e maua ai le igoa o le talalelei, o le maliu ma le toe tu. O le feau la o le talalelei, ia lea na taunuu atu i le tatou atunuu i le 1830. Ia, ma isi lava vaega o lo o talatala e le upu o le pese i le tausaga o manufelelei, ia o le oso ae o le la ma mea uma faapena, o taeao o le aganuu, taeao o Samoa, le i taunuu taeao o le talalelei. Pei o mea na ou te fiafia ia e amata ma ou faatalofa atu ia te oe i le pese lea, taeao o le talalelei. Ia i latou foi sa latou tausia ia le faletalimalo o le Tusitala i na ona po, ia i ai la ma le latou pese lea, po o le latou album lona lua ea po o lona tolu lea, lea la e i ai le pese lea pei ona outou faafogafoga mai i ai. Ou te faatalofa atu ai ma amatalia ai lau polokalame i aso taitasi o le vaiaso. Ia, ae alo maia, ioe, lou atunuu e, ia po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o faafofoga mai ai ma lagona ai sa matou galuega faifaipea, le tauvalaau, ioe, o le tuufono, ia, po o le tau manuo. E avatu se feau faale-talalelei, feau faaleaganuu, feau faafiafiaga, feau, ia, mo ni tala fou, ia ma ni tala foi, ioe, e tatou te talanoaina e faleaoga ai i inei, faleaoga ai i ina, a ia maea ma uma le tatou tautua ma le auaunaga, ia, a o faapea ona maua se faleaoga lelei mo i tatou i mataupu talanoaina. Ae tatou te le i talanoa ma tatou faasoa foi i mea o le ola nei, e le mafai, le mafai ona alu ese le siufofoga o le taeao fou ma alafua na amata mai ai, ia, ma faavae mai ai lenei tautua ma lenei auaunaga, lea ua fitu, ua silia le 7 tausaga talu ona tautuaina ia lau faafofogaaga Samoa e lenei alaleo. Ioe, e fai foi la si umi, ioe, o si a matou foi tautua ma si a matou foi auaunaga, ioe, mo le faafofoga a lo tatou atunuu pele i le loto o Samoa. Ia, afai o i ai se aoga o le tautua ma le auaunaga, tatou viia le Atua. Ioe. Ae o le mea mautinoa foi, toatele o i matou na tatou amata faatasi mai, ua fai i lagi le folauga o nisi o paaga masani, o uo ma paaga e le misi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, peitai, ia, ua agai i ai ma oo mai i ai le valaau paia a lo tatou Atua i lo latou soifua. O le ala lea o le tatou le toe mafuta. Ae mo lo outou silafia Samoa, o lo o i ai le, o lo o i ai nai vaega laiti ia feagai e le tatou auaunaga ma le Facebook. So bear with us. Ae ou te valaauina i le mamalu o le tatou atunuu, manaia ae fai sau account o le a foi, o le YouTube, ia pei o i ina lea ua agai i ai ia tatou tagata lagolago. Ae moi o latou lava ia e fiafia i le Facebook, ia o lena. Ae pei o le toatele o tatou lea ua i luga o le YouTube i le taimi nei. Ioe, ma le faaaloalo. Ae afai o lena e te i luga o le Facebook, ia share ia le tatou auaunaga mo lo outou silafia. Ia, e i ai le talitonuga, tatou te amata lava i le amataga masani. Tatou afe i lo tatou Matai Sili, ia, tatou te faanonomanu, ia, ina ia mafai ona auina maia Lona Agaga Paia, ia, e taiala, e tautoalua, po o fea e agai ai lou soifua ma lou ola, po o a ni feau, ni tiute o galuega tatou te faia, e i ai lava le faamoemoe ma le faalagolago, ioe, tatou te folau ma le faatuatua i lo tatou Matai, ioe, na te auina maia Lona Agaga Paia e tautoaluaina, e fa'i o lau fita faafofoga, ia a o la matou tautua atu foi i luga nei. Ioe, ia o le mea lea, ia alo maia le faafofoga, tatou afe i lo tatou Matai, ia aua lava ia se viiga o le Atua, ia ma se tatalo ou te tapenaina e amatalia ai le tautua, ia ma lau fita faafofoga o lenei aso. Manuia le faafofoga. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e, malo pule, faafetai le alofa ma le agalelei. Ua matou ua mavae le vaiaso sa feagai Amerika ia ma lou aso paia. O le aso gafua lenei feagai ma lenei atunuu. Faafetai i lou alofa tausi lo matou ola. A lea ua matou aulia ma le manuia le uluai aso faigaluega o lenei atunuu. Eseese ma nisi vaega o le lalolagi, a o lau lava tausiga i lo matou ola e maualuga lava lea. Le Atua mamana e, matou te o atu ma le mautinoa o oe e malie ai le manao, le agaga faafetai o le faatoese o le tagata, aua e leai lava se isi Atua e tusa ma oe. Matou amatalia feau ma galuega o lenei aso. Valaau, Tama e, afio maia, auina maia lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, tautoalua le auaunaga o le a faia nei. O a ni mea ua mafai ona matou tolaulauina ma matou faatinoina i feau ma galuega, ia, foi atu ia te oe le viiga. Faafetai, uma lenei aso, le o atu ma le foi mai o a matou fanau, o nisi feagai ma galuega, o lea ua tusipa le aniva o lau fetu le Alii e i lo matou ola o le malamalama ua toe o se ana mou atu. A o lenei afiafi ma le matou agai atu, Tama e, mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Faamagalo le auaunaga, ioe le Alii e le mafai ona faia se mea aunoa ma oe. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tea i lagi le fetutai matagi. Ioe, ua maea ona o tatou ave le tatou faapolo ma le faasagi, ia o le viiga, ua i le Atua foi la lona viiga. Manatua foi o le tatou Matai, o le tatou Atua silisili, o le silisili ese, ioe, o le faafofoga tatalo. Ia po o le a lava le mau suafa tatou te faaigoaina ai, ia ua ia te ia lona lava mamalu silisili ese, ia o lo ia te ia le viiga nei e oo i le faavavau. Lea foi la ua maea ona tatou lagi le pese, ia ma fai foi le tatalo e amatamea ai, ioe, le tatou, ona tatou o lava laia lea, a ua tea atu, ioe, le tatou augani i lo tatou Matai. Aua o le mea moni, e le mafai, e moi lava ioe e mafai ona tatou faatinoina mea i lo tatou lava iloa ma le malosi, but e iu vale, e iu vale mea e fuafua e le tagata ma faalagolago i lona lava silafia ma lona malosi. O le mea lea e ala ai lava ona taumafai, ioe, e valaau lava i le agaga fesoasoani, leaga o le taimi lenei o le agaga, o le taimi lenei o tatou ma le Agaga Paia. E le o tatou toe taimi o le faasaga mai o Iesu ma tatou faasaga atu. Ioe, lea ua foi Iesu, ia ae auina maia lona Agaga Paia, ia, i lo persona lona tolu o lo tatou Atua Silisili Ese, feagai ia ma lou tagata ma lou faatauvaa i aso uma o le soifua ma le ola. Ia, e i ai la le talitonuga, lea ua tatou amatamea, tatou amatamea e ave le viiga ma le faafetai, ia ma tatou talotalo i le agaga fesoasoani lea, e tau toaluaina i ina i lau fita faafofoga ma lau faafofogaaga, faapena foi au, ioe, i se malosiaga, ia, po o se mafaufau lelei, o ni manatu lelei, ioe, o le gagana e faagaganaina ia lou vaivai ma lou faatauvaa feagai ma outou tagata. Se e ese le faigata o oe Samoa. Ioe, e le se atunuu faigofie o tatou tagata. Aisea? Leaga o outou o tagata matau mea, e matau laulu. O le a sata upu, o le a sata tala, ioe, tou te faitauina. O iu o saunoaga, o amataga o upu ma tala, e leai se mea e gole i la outou, ioe, i la outou fita faafofoga ma la outou faafofogaaga. O le mea foi la lea ia i matou lava ia o le au faasalalau, ia, ma le taumafai e tōmatauina la outou fita faafofoga, ia, ioe, se e fai lava ma le faaeteete. A foi lea ou te fai atu o Samoa e le se atunuu faigofie. O le atunuu a faamatala i upu ma ni tala, ioe, e alu alu uma upu o le gagana, ae le uma lo outou mamalu. So, le leaga o le i'a i viivia, e leai se poto, e leai se vave, ioe, e na te autalaina outou paia Samoa, e afua mai lava i Manua seia paia Falealupo, e afua mai i le matafanua, ia seia paia ia le siufanua. O fea le mea o lo o taoto ai ia vaega e fia o lo tatou atunuu i ona mamalu e fia, le alii, le atunuu e, ia o lena lava le lagona. Tatou te e taliu foi ae popoe. Aisea? Se leaga e faigata oe Samoa, e le se atunuu e faigofie ona feagai ma o matou tagata faatauvaa. Ui o lea, ia e i ai le talitonuga, ia o lea foi ua amatalia feau ma galuega o lenei aso. Ia, ou te faatalofa atu ai Samoa ia te oe e afua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, o le lauao sinasina o tama ma tina matutua, ia o tama ma tina seia oo lava i ulugalii laiti. Ioe, ia paia tupulaga talavou o tama ma teine, ia seia oo lava i le tupulaga laiti. Ioe, seia paia lava se faatoa fanau mai lea ou te talanoa atu, ae i ai le failele o la e fanau i le taimi lenei, ia faafeiloai e le tatou polokalame, ioe, i le agalelei faasoa o lo tatou Atua. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, e i ai foi la le talitonuga, ia alo maia lo tatou atunuu, lea foi la o le a tatou agai i a tatou auaunaga masani, ia ma polokalame masani, ia e masani lava ona faatalanoaina e le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Tele ni nai mataupu e fia faatalanoaina. Manatua foi Samoa, ia, o Amerika lava ia, o lea ua feagai ma lana palota. O le aso 5 o le masina fou, Setema, Oketopa, toe tasi le masina atoa, o le amataga lava o le masina, aso 5, po o le aso 5 po o le aso 3, ua, ia, so o se taimi lava o aso na, a o lea ua mautinoa, o aso na o lea ua atofaina e tapena ai palota a Amerika, ia, ma ona territory uma. O le aso e fai ai palota a le Malo tele, ia o le a faapena foi ona tofaina ia mo territory e i ai Guam, Puerto Rico, ia o Amerika Samoa e i ai Tutuila ma Manua. Ia pei o territory na e feagai ma lenei atunuu, ia o la tapena le latou faiga palota mo le aso 5. Mo tatou lava ia Samoa, po o ai lava e te palota i ai, aua e te nofo ma taumafai e aoai le isi tagata faapea o lau research na fai e a Trump, e a ia, ioe. O tatou o tagata, fai mai, ioe. A ua mafai ona fai lau palota, po o ai lava e te lagolagoina, ia o lena, lagolago ma le mautinoa, ia lena sui o le a tulai mai. E le o mamalu lava le palota a Niu Sila. Manatua, e leai se eseesega o le National a Niu Sila ia ma le Republican a Amerika. Ioe. Leai se eseesega. Leai se eseesega o le Labour ia ma le Democrat a Amerika. Pei o i ina, lea la ua tatou matamata atu ia tatou lea e pei ua pei ua sai nisi o le tatou atunuu i Niu Sila. I latou na palota ma lagolagoina ia le National. A o lea la ua tatou faalogologo atu i nei mea, ina ua tulai mai le National a Niu Sila, tele tele mea o le lay off, tele mea o le kamupani tapuni. Ia, faapena foi la tatou i Amerika. A foi lea ou te fai atu ai, tatou te faia ma le faaeteete. Aisea? Leaga e ese lava le vaai a le tagata maumea, ese le tagata, ese le vaai a le tagata, ioe, e amata mai, started her or his life from the scratch. Ioe, from scratch. E tusa lelei lava la tatou. Ioe. Tatou uma o Samoa, aemaise lava le tatou atunuu. E leai lava se isi o tatou na ola ae loa o faapea ua maoae, ua tele ni tupe a sona aiga. Mataulia foi o Samoa, tatou te taua lava tagata e tele tupe ia i latou pei e faapena tatou te feola ai, faapena. O le a le taimi nei? Ioe. E le mafai foi la ona tatou soona o tatou Samoa, fai lelei lau palota. Fai gugu si au palota. Ioe. Po o ai lava ua e talitonuina, ua e te talitonuina lea Peresetene o le a tulai mai e na te e fulfill e lena Peresetene ou manaoga, ia then why not? Ae a te ua tulai mai le Peresetene e le o faatasi le futia ma le umele i le mea sa e vaavaai i ai ma le mea sa e manatu i ai, ia e faapena, e faapena uiga o le olaga. E pei foi la o le tatou atunuu o Samoa, lea lava o lo o e oo mai lava i le taimi nei e le o maua lava ia se malologa i itu vaega uma e lua, fai o le Faatuatua i le Atua Samoa, a o le HRPP ma le latou foi toe taumafai mai, ia ae leaga ua faigata ua i ai pine faamau o mea, ua tele le pine faamau fua i tausaga, ia pei o i ina, ioe, e tatau ona faatalitonu gofieina ai tagata. I le umi o i le paoa se faigamalo, tele mea o lo o faanunumi mai le taimi, ioe, e oo mai le taimi nei, o i ina la e fua i ai le vaai, ma le taimi laitiiti na tulai mai se vaega, ae tele se suiga o Samoa o i ai. O i ina, tatou te iloa, e le pei la le mea la lena ou te fai atu ai, e matagofie ai le system a le atunuu nei. Aisea? Leaga e le mafai lava ona sili atu ma le 8. E le mafai ona sili atu ma le 8 tausaga pe afai te oo i ai. O le umi lava so o se Peresetene, 8 years. E le mafai ona 9, e le mafai ona 10. Mea na e taua ai le system a Amerika. Ioe. A silasila la i le system tuufau a le tatou atunuu lea na i ai, e fia? 23 tausaga, 40 tausaga o le HRPP. O i ina lea na tele ina manunu ai mea o le tatou atunuu e oo i ana Tulafono. Aisea? Ua tuufau ia le saolotoga lea. Ioe. Ou te le iloa la po o le a, ae peitai le system a lenei atunuu, e le sili atu lava se Peresetene i le 8. A e oo i le 8, faafetai i le Atua. Ae a gata i le 4, manatua e tai 4, every 4 years and then the election. A fai atu la le election e te le, au, e te le ausia le 8 tausaga, ia, so be it. Ona ua tatou pau le, ioe, ae faapena, ae leaga e ese foi ia le tatou foi faatemokalasi ma le tatou tilotilo i mea. Ae afai leaga o lea na i totonu o le, sa i totonu o le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa le mea lea, o le a? Lua lava nofoaiga. E lua nofoaiga sui. Ioe. A faapea e mafai ona toe tu mai le FAST i le isi 5 tausaga, o lea la ou te nofo ma au, o lea e nonofo ma le toatele o i tatou, e uma loa la le 10 tausaga a le afioga i le tamaitai Minisita, ia o lona uiga ua uma le taimi o Fiame. Pe a taoto lava i le mea ua uma ona na tolaulau mai i le atunuu. Ioe. Lua nofoaiga uma. E pei o lea e mulimulitai i le system a le atunuu nei. E taua tele ia te au le avanoa, ina ia aua ai o le umi o se tagata i le... A mafai lava la na uma le term o le Palemia, ae a tumau pea le FAST, e leai la se mea o i ai, e sui le taitai. So in that way, we can change our, we can hear the different voice i totonu o le leadership a le tatou atunuu. Pei e taua lena, a oo atu foi ua sui le Vaega Faaupufai, would be nice. So se mea lava, a ia aua ne i toe oo le tatou atunuu i le mea lea, 20 tausaga, 30 tausaga, 40 tausaga, o i le power, ioe, ia se tagata se toatasi. Mea lea, ia, e momoli tele atu le agaga faafetai ia i latou o lo o tapena i le faiga palota feagai ma lenei atunuu o Amerika. Po o Trump e te palota i ai, po o tamaitai o Kamala, ioe, po o Kamala Harris, ia, tapena faalelei lau palota. O nisi tagata o lenei aulotu, ia, ma le afioga ia Taulapapa ma lona aiga e i totonu o lenei toalima, toalima tagata o lona aiga, o lea ua faapea ua uma ona fai le latou toalima tagata ae palota uma lava i le Democrat. Ioe. Ia, toalima sui o lea aiga, a faapea le aiga toa-10, ia, pei o le toatele la i inei i lenei atunuu, pei o le mea e o i ai le aiga, e taumafai lava le aiga e o uma i ai. A faapea e ola mai o le Democrat, faapena. A faapea e ola mai o le a foi, o le Republican, ia e faapena. E o uma, pei o lau faitau lena i le tele o aiga. Ia, o le tulaga lena o i ai, a o le fautuaga lava a le siufofoga o le taeao fou, po o fea lava e fai i ai lau palota, e leai se feau a le siufofoga o le taeao fou e faamalosia ai oe po o ai te palota i ai. Pau o le mea, o lau filifiliga, upu masani lava, o lau filifiliga, ioe, manuia ai, o lau filifiliga foi tatou te malaia ai. Ioe, ia e faapena, e faapena foi la i le faiga palota, vaai ia Amerika, le toe tasi le masina. One more month after October, on November 5th, the very first week of November, e fai ai le palota. Ae te vaai ai nei, e leai lava se vevesi, e leai lava se mea faapea o tatou o vaai atu o faapea ma lea. Se i vagana mea foi e alu atu i luga o le TV ia mo mea o rallies, ia o mea faapena. Ioe, e vevesi lava i latou, a o le lautelega o le atunuu tele lenei, leai ma se mea o gase. Ioe, seiloga foi e o ae ia Harris ma Trump, ioe, e fai a la mea foi ia, fai a la debate, ia faatoa tau tumu ai luga o le TV i aiga ma taimi faapena. A o le lautelega o Amerika ia, le peitai o le tatou atunuu o Samoa, se vaai le i taitai, le i taitai le toe tausaga atoa, ae vaai i le mea lea ua amata ona fai. Silasila tatou Samoa i ai. Lea ua amata, a o le mea la e vaai foi la i ai i le mea lea e ese le feai o le system a lenei atunuu. E fai lava le debate, o i ina e iloa ai, o i ina e sui ai ia le isi tagata. Ioe, o le debate lea. Ioe. A na fai foi la e tatou tagata ia e debate ia, o lona uiga, e mautinoa lava ia Tuilaepa i se debate, e faigata lona leaga e tuai lona mafaufau foi lele ma lana tautala i le debate. O lona uiga, e matua iloa lava, a debate la Fiame ma Tuilaepa, e matua faiaina leaga lava le toeaina. Pe a tatou vaai i le system ma le faiga e i latou e faafoeina le debate. Ioe. E umi loa a ma tau faatalitali se tali, e taofi mai lava e le tagata e faia le debate. Se faautala i ai. Leaga e le mafai ona control atu e le a foi, e le tagata o lo o talanoa, e i laua o lo o faia le debate, e control mai e le panel, le toalua la e faia mai le... O lona faigata lana e le e mautinoa atu i le epa e le aoga i le mea lea. E matua le aoga, e vave Fiame. Lelei e vave lana tautala toe a o lona uiga o le mea mautinoa a debate le toeaina ma Fiame e le taitai tutusa. E le taitai ona talafeagai Tuilaepa ia ma Fiame i mea tau debate. Aisea? Leaga e umi le taimi, lea tatou te matamata i ai i aso uma. E alu se taimi o tau mafaufau. E alu se taimi o tau aa ma tau aa i lava Tuilaepa. Ae alu atu la le fesili a Fiame, pe faa-Samoa pe faapalagi, e sau le atoa. Pe ana faapea e mafai ona fai e tatou ia le mea tau debate. Ae tasi lena mea, leaga o lea tatou te o lava, ioe, e fai a tatou palota i luga o mo mea o le a, o aiga, o mea tau toto ma sootaga. Tatou te, pau lava lea o le palota lea na uma atu nei, pei o lea ua tau amata ona iloa e Samoa le mea e tau o le a, palota i le issue. Ioe. Not about our connections, not about our blood, ioe, relatives, ma pena. Ioe, o le atunuu nei e te palota, Niu Sila e te palota i le issue, Australia e te palota i le issue, Amerika e te palota i le issue. Tatou te le palota faapea tatou te o o mea o lou uncle. O lou, a tatou o lava la tatou te iloa o le matua o le matua piopio o le uncle, piopio o le auntie, ae o le a tatou o lava la tatou te palota i ai. E tiga lava la ona tatou iloa o le uncle ma le auntie o tatou o le matua faaletonu lava, ae o le a tatou, ona o le mea lea, e tatau ona aoaoina tatou tagata. E tatau ona aoaoina tatou tagata i mea tau palota, o le a? Issues. Talanoa i issues. Talanoa i mea o lo o feagai ma le lalolagi nowadays. Tatou te le toe vaai i le 100 tausaga talu ai. Dead and gone. Ioe, e tatou te vaavaai totoa o a mea o lo o feagai ma le atunuu ma le lalolagi i le taimi lenei. Ioe. Mea la na, a na faapea foi e tulai mai ia le tatou atunuu latou te lagolagoina le mea o le debate. O lena. Ioe. E tusa foi pe 3 Vaega Faaupufai, 4 Vaega Faaupufai, leaga e le pei la tatou Amerika, na o le 2 lava. E na o le 2 lava. O le a? Republican ma le a? Democrat. E le pei foi la o Niu Sila e toeitiiti maua le 10 o mo mea o parties eseese. Amerika e leai. E tusa foi la pe toa 10 pe toa 6 pati. E avane uma i luga e fai le debate. Ioe, pe taitoalua, taitoalua fai, taitoafa, fai debate, na fai loa le final two. Aisea? O i ina tonu tatou te iloa ai, leaga e tatau ona ave i ai i tagata ia, lea e faia le debate, po o le a se latou tali mai i issues ia e afaina ai Samoa. Pei ona faafoeina le debate a lenei atunuu. Ioe. E tatau ona tatou mataituina le system a le atunuu nei. Aisea? Se leaga tatou te i le faamalu o le atunuu lenei. Ioe. Po o komenisi po o le a, e tilotilo uma lava i le system a le atunuu tele lenei. E manuia foi, ioe, e malolosi ai foi ma mausali lana puleaga. Aisea? E tulai mai ala lea foi, ia le sui, le sui o le a fai ma Peresetene, ua iloa uma e tagatanuu o Amerika le agavaa o le sui lea o le a sau. Ioe. Tatou te iloa lelei lava le agavaa o le sui. Ia na ave uma lea o mataupu fia talanoaina. A faapea la o lea o le a fai le debate i Samoa, ia tatou te talanoa i le o atu o ai foi, ave le fesili, faafefea le tulaga o le omai o tagata faipisinisi, fai pisinisi i Samoa e aunoa ma se laisene, e aunoa ma se totogiina o tax. Ia ona tatou tilotilo lea po o le a la se tali a tagata ia. E iloa ai le tagata pepelo, e iloa ai foi le tagata e moni ma faamaoni. Hopefully, in our new generation, in the future, they will do this. Aisea? Leaga na tatou o lava lea tatou te palota, ua tatou iloa lelei le tagata ma lona agavaa lelei i le taitaia o Samoa. Ae le tatou te le palota pogisa. Ioe. Tatou palota i le tagata e mafai ona faamatalaina mai pe fetaui se tagata faipisinisi e alu atu i Samoa, faa-open lana pisinisi, ae alu fai lana loan i le NPF e amata ai lana pisinisi. It happened. Ua tutupu. So, o fesili uma la ia, e ave la i tagata, i e o le a fai ma taitai. O le a, for example, ia, lau Afioga i le Sao Faapito, ua tulai mai le tele o faafitauli. O i latou e omai i totonu e lesitala a latou kamupani i totonu o Samoa. Ae uma ane latou te le o lagolago i le tamaoaiga e le, they don't pay tax. Lea ua maua e le totogia se latou tax. O le a sou silafia? Ia na tatou vaai la e ese le manaia, na tatou faalogologo loa laia lea, po o le a la sana taitaiga o le a sau la taitai towards i mea ia. Mea ia ua alu atu ai le fesili. Fesili foi lea ia Tuilaepa, a o le uiga lena o lau tala. A fesili la ia Tuilaepa, manatua e timing le mea o le debate. E alu, e le faalagolago i le mea lea e fai e Tuilaepa, o le control mai Tuilaepa le tagata e fai, leai. E maua ai la i i ma Tuilaepa, maua sao ai i le mea lea. O le a? E le control ina e ia le tagata e fai le interview. E control atu e tagata, aua foi e le se interview, o le debate le mea lea e fai. E faatonu loa ona a Tuilaepa, cut loa le tagata e faia le interview. E faia le a foi, le debate. Mo le lumanai, ou te talotalo lava ia mafai ona fai le mea lea. Aisea? Ia o Samoa e palota manino ai. Ma o le isi tagata, e sui ai lana vote i le mea lea. Lea na tuu e fai e a foi, e palota ia Harris. A o i le debate lea, e toe sui ai ia Trump. Ia pe tagata foi na tuu e palota ia Trump. A o i le debate lea, e sui ai loa ia Harris. Toatele tagata ia ua liliu lau faalogo, liliu a latou palota ina ua uma le debate lea na uma atu nei. Toatele. E faitau afe tagata ua sui a latou palota ina ua maea le debate. E faapena uma foi la Samoa. Pe a tulai mai ituaiga mea faapena. Ia, vaai, leaga lea la ua latou amata atu i le tatou vaega lea, ae tatou afe se i ta le tatou pese lea. Ioe le atunuu e, lea foi ua ou faalogologo i ai ma liu, ioe, e le gata i Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o Europa, po o fea lava. E i ai le isi mea malie o mo mea o maliu feaveai. Maliu Niu Sila, ave i Samoa, maliu Ausetalia, ave i Samoa, maliu. Ae i ai le maliu lea na le mamao atu o matou, na maliu i Samoa, ae na toe aumai i inei i Amerika. O le tele lena o le aafiaga o mo mea o feoaiga o aiga. Ua o tatou ola i atunuu i fafo, o tatou aiga, o tatou. Ae i ai le mea foi lele ua mautinoa lava, e i ai Samoa i inei i Amerika, ua matua tavavae lava o latou lagona ma o latou ola. Ioe, pau lava le mea la ua latou iloa o latou o Samoa. Pe a fesili se isi, what is your nationality? Are you Mexican? No, I'm not. I'm a Samoan. Na fesili atu lea, do you speak the language? Do you speak Samoan? Do you know how to speak Samoan? Na, I don't. Ioe. O le aafiaga tele lena lea ua i ai le feoaiga a le lalolagi. E le na o Samoa. But e, o lea foi e vatau mo mea o tagata o le atunuu lea o le itu lea i sasae o Amerika, Mexico, ua i ai le lanu foi lele, ua i ai lava le va o tagata fai mai o Mexico i nei, i vatou foi lea faapea feausi mai le border, ma i latou ua fananau i lenei atunuu. But one thing I do admire this country, Mexico, po o le a ma le a lou fanau i le laueleele o Amerika, ke faalogo e omai lua lava le Spanish ma le English. Ioe. E le mafai e oo le tamaitiiti na fanau i nei. A, ta, a tulei ae se taavale asikulimi, isi e le iloa le tina, e o ae ma siana tama laitiiti. Ioe, e interpret e lana tama ia le gagana Peretania. Nanu atu e alu atoa le nanu a le tamaitiiti, faasaga i lona tina po o lona tama, alu e peapea le faa-Mexico, faapeapea le, ioe. E se matagofie o ia faiga, ae a si mea tatou. Ioe, o matua o tiriga le mea tatou. Ia, anyway, tatou afe, tā le tatou pese. O le pese e momoli atu ai alofaaga o lau siufofoga o le taeao fou, o ai o lo o feagai ma taimi faanoanoa o le ola, faamaise le Atua. Faamaise le Atua, ioe, i le mamalu o aiga, afai o le tama ua valaauina, ia, faamaise le Atua i le tina. Deepest condolences, yeah, to you and family. Afai foi o le toeaina, ia, o le faletua ma le nofoalo. Ia, afai foi o se isi o le fanau, faamaise le Atua ia te oulua matua, ia, ma le fanau o totoe. Pese lea o le ataina e momoli atu ai alofaaga ma faamaisega a lau siufofoga o le taeao fou. E sili lou matai Pese mai Matagofie oe le alii Laei oe i le mamalu Viia oe le Tupu Viia oe le Tupu Fusia i le malamalama Le pogisa ua sola Gatete i le siufofoga Gatete i le siufofoga E ofo, ofongia oe Pese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E le mavae o ia E tumau faavavau Mai le amataga e oo i le gataaga Le Atua tolu tasi paia Tama le Alo le Agaga Le ona matautia Le mamoe na fasia E ofo, ofongia oe E lou alii Pese mai e ofo, ofongia oe E alofagia oe. Pese mai e ofo, ofogia oe. E iloa mai e ofo, ofogia oe. Lou Mataisilisili le alii. Lou matai, e lelei oe le alii. Lou matai, e matautia lava oe. Lou matai, e ofoofogia oe le alii. Lou matai. Ioe, ioe, e ofoofogia oe. E matautia oe le Alii. Ia o le a la le mea e faanoanoa ai tatou? Ah, e faia e lo tatou Atua mea e te ofo ai. Ah, manatua foi le pese foi lele le EFKS, o le a foi le igoa o le pese? Ah, te ofo, ah. Ioe, e faia e lo tatou Alii mea tatou te ofo ai. E matautia, e ofoofogia. E le pulea la oe maau e le a, e le faanoanoa. Aisea? E faanoanoa o lea e matautia le Atua. E silisili ese le Atua. E ofoofogia mea e faia e le Atua. E a? E matu ai le loimata maligi. Ioe. E uma ai le ola faanoanoa pe a oo mai taimi faapea o le soifua ma le ola. Siufofoga matagofie o le punia lava. Susuga i le faafeagaiga Lale, ioe, Peteru, ia, ma le faletua ia Vini, ia, ma le nofo alo. Guess what? Ioe, ia lea ua tapena ia le punia lavaa e toe sosoli lau eleele o Amerika nei i se taimi o le tausaga fou. Ioe, se tala fiafia lena mo i tatou, ia, o lea la o le a tapena i ai le tatou alaleo nei, ia, ma le atoa o Samoa e host, ia, e, ia le oo mai o le tatou punia lavaa, ia, tatala ai nisi o latou fatuga fou i le tausaga fou. O lo o talitali mai, ia, i se tala pe a maea ona soalaupule ia le atoa o Samoa ma le siufofoga o le taeao fou, ia, i le tapenaina o le malaga mo le tausaga fou. Ia, ae taunuu mai la i inei ia nisi o le aufaipese i le uma o le lotu tamaiti, taunuu mai nei i le aso 15, only for negotiations. E mai fai negotiations mai nei i California, agai i luga i Alaska, ane Utah, ia, faasolo ane ai i luga i Seattle. Ia, ona toe faaiu mai foi le i nei, ae pei o lena o se tala, ia, o lo o lea la ua fai le matou tala e faamautu, ia, i le oo mai nei i le aso 15, right after the White Sunday. Ioe, ia, ona faamautuina ai lea o vaega ia, toe foi ai loa. O lona uiga e omai foi le faamautu, ia mautinoa. Ia, atonu po o le a lava se mea na i ai i le latou folau muamua mai nei, ia, e le o se mea na au. Ioe, ae pei o lea ua matou fesootai mai ma feiloai, ia, o lea la ua ioeina, ia, o le a tapena i ai le atoa o Samoa, ia, ma le siufofoga o le taeao fou, ia, aua le oo mai, ia, o le taua le galu, le tautua a le punia lavaa. Manatua le latou concert mulimuli lea na fai mo Samoa. Fai fua, tātā, ioe, pei se charity concert foi lea na fai. Na ave uma ai e le Malo o Samoa le tupe fia, 10 ea mo nofoa, fia nofoa mo mea o nofoa foi ia o le faamamatoto. E le laitiiti la, e le laitiiti le tautua a le susuga i le faafeagaiga Lale Peteru ma le faletua ia Vini, ia, ma le nofo alo ua iloga le latou tautua i le atunuu. Ia, lea o le a toe afea le tatou laueleele o Amerika, ioe, i le, mo le tausaga fou, o le tausaga fou e tapena atoa mai ai le aufaipese, ia, ae pei na o se toatolu, toafa i latou lea mai nei, i le the 15th of next month, 15th of October, this month, I mean next month, right after the White Sunday, ia ona le foi la ua faamautu ia le nofoaga, ia e fai ai se feiloaiga foi lele tatou te talanoa ai ma feiloai ia ma i laua ma i latou. Ia a maua foi se avanoa e tātā ai ni nai pese ioe a le puni alavaa, ia o lea ua faamautu le nofoaga i le point after 2, ioe, i le golf course i Santa Ana. E matou te feiloai ai i ina, ia e taunuu mai le aso 15, a o le aso Toonai lava after the White Sunday, ia o le a feiloai ai, ia o uo paaga, ia o atu i nā tatou tafao ma faafeiloai ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ioe, ia o mo le clubhouse, golf course, a le golf course i Santa Ana, ia o lo o vaaia foi i se tasi o alo o le tatou atunuu, ia po o le susuga i le auimatagi, auimatagi mo le isi time, ia ma le faletua ia Ime, e pei o laua lena o lo o faatautaia ia le clubhouse. Ia o lea ua uma ona talanoaina ia ma faamautu ai ia se po e feiloai ai le community, ia ma le aufaipese a le puni alavaa. Ia o lo o e le o mai le taimi nei, e le o le mai le koniseti le mea lea mai, o negotiations only, mai fai negotiations ma faamautu ona foi loa laia lea. O latou foi la, lea ua faamanino mai, lea ua ofo foi le latou ioe fesoasoani i le Fast Supporters New Zealand, e latou te tātā i le feiloaiga pe a foi atu i nei ia le Faatuatua i le Atua Samoa ma le latou faigamalaga, o latou foi la, ia o le a ioe feagai ia ma le faigamalaga i totonu o Aukilani, Niu Sila. O lona uiga, na ona uma negotiations ia mai toe tope, toe faatopetope i Niu Sila le faigamalaga, ia ona o tulaga faapena mo le silafia Samoa, ae pei o lena, ia o lea ua uma ona fesootai mai, ia ua ioe foi i ai lou tagata, ia lea la o le a galulue faatasi ai ia le atoa o Samoa, ia ma le tatou siufofoga o le taeao fou mo le faamautuina, ia o lea foi faamoemoe i le faimalaga mai i le tausaga fou. Lona uiga o le a le mapu le promotions ia mo le oo mai ia o si vaega. Ioe, o le a talosaga foi, ioe, i le pe a matou e feiloai ma polokalame o lo o talanoa i ai i Niu Sila, ia e fesoasoani mai foi i le faiga o le promotions ia a le tatou, ioe, ou te e maualuga ia te au le tautua a le puni alavaa. Ma so o se aufaipese lava, manatua, e mavae o tatou tino ma tatou feoti atu ma le, a o le latou galuega siufofoga matagofie, tautuaina. Ioe, tautuana foi ma tupulaga talavou, se aua le faaleagaina pese, a outou o e faanoi le pese, ae aua tou te toe faaleagaina i nisi instruments tou te faaopoopo i ai, ma toe mataga. A i ai la pese fou lea ua taua mai, faatoa tatala la i le tausaga fou pe a oo mai i le tua, ioe, i le tausaga fou. Ae o lena ua faailoa atu mo le taimi muamua, ia o lea ua ioeina ua i ai se maliliega ia ma le tatou alaleo ma le atoa o Samoa, ia e faatautaia ia lea foi alo ma fanau o le atunuu ua loa le tautua, aemaise lava le latou charity concert lea na uma atu at the end of last year. Ioe, tātā ai e aunoa ma se sene ae na ave uma, ioe, e faatino ai ia le aoga foi o lea, ia o le a la le mea tatou te le lagolago ai, a, lagolago i tele fia, fia ia nofoa na maua i le 60,000, a, le tupe na maua i le koniseti. Ia, ae se i omai lava latou toe faamatala auiliili le mafuaaga ua latou ofoina ai lea meaalofa tele mo lo tatou atunuu o Samoa. Ioe. Ia, o se agaga faafetai foi, ia, ina ua amanaia lou tagata, ia, ma le siufofoga o le taeao fou, tainane ia le atoa o Samoa, ia, USA, e matou te faatautaia lea vaega. Ia, e faalagolago i le fesoasoani mai o lo tatou Atua, faia measili, ia, mo o tatou tagata. Ioe, a o ia te au foi la le avanoa lea, Samoa lea e i ai le faigamalaga a le tatou Malo o le tatou atunuu, lea e afea le tatou, masalo o le vaiaso nei e o ai i Ausetalia. Masalo o le vaiaso nei ona faatatau lea i le taimi e foi atu ai amata le fono foi lea o lo o tapena i le taimi nei. Lea foi ua tele ai lava tala, ua ka le iloa alo i mau faamatalaga. Ioe. O tala pepelo, o tala sao, o tala, ua ka le iloa, ua ka le iloa faamatala, sao ai le tala a Siaki ua ka le iloa le lelei ma le leaga, ua ka le iloa faavasega. Ioe. A o tagata o matua tagata matutua o le atunuu. Ia, o lea foi la e tapena mai e uma loa le fono, lea ua maua tala ia e taunuu mai nei i le faaiuina lava o le masina o Oketopa, ia ma faagasolo ai e faafeiloai nei i Los Angeles, agai atu i luga i Alaska. E faapea uma foi la le malaga, le tour lea a le foi, a le Punialavaa. O i foi o le a agai ai mo le silafia, a o faafogafoga mai foi i latou i Alaska, ia o Utah ma Seattle, ia vaai ni tagata lelei o le a fesootai atu ia te outou, ia mo i latou e faamoemoeina, ioe, tatou o le faamoemoe lea o le atoa o Samoa, tapena measili mo Samoa na lua, ioe, mo Samoa na lua. A o le taimi nei, o le faamoemoega, o se hall po o se nofoaga e faa e centre i ai mea fai a lo tatou atunuu. O le matou target, le focus na i le taimi nei. Peitai, ia, lea ua aumai le lagona foi o si tatou aufaipese iloga, talia ma le fiafia, talia ma le faafetai. Faafofoga mai foi i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia lea ua faamautinoa le tali, tali atu ai e tusa o tatou talanoaga mo le silafia. Ioe, lea foi la e tapena faigamalaga a le tatou Malo, ia o le mea lava e tasi, faia mea sili. Ioe. Tatou i LA pei o lea e tau mai ia tatou le malaga, faia mea sili. Ioe, tautuana ma outou, leaga e leaga loa mea e fai ai tatou mea, e tauvalea uma lava tatou Samoa. Ioe. Tauvalea uma lava Samoa. Aisea? Leaga foi o lea e tau e omai i le Malo tele, ae a omai la e faaletonu mea i le Malo tele e tapena ai mea a tatou, e maasiasi uma ai tatou. Ioe. E maasiasi uma ai tatou. Ave i ni mea e loga lelei fale ma mea e fai ai, faamolemole. Ave i tapena lelei, ni fale lelei, ioe, ma ni mea e nonofo ai i latou. Ioe, lea ua ta alu ese lava ita ma lota loto mama. Ioe, a ua tuu atu ia te outou, fai i ai lo outou fai mea lelei. Fai i ai lo outou fai mea lelei. Ave i se fale 400, ioe, pe atoa se 1000 o ni tagata. Aisea? Leaga o le malaga e tele aiga a i latou e le mafai, ioe, aua ne i avea i ni fale pumoomoo, faamolemole, ua ta faamolemole atu. Ioe, ua ta faamolemole atu. Ave i se fale e 1000+ le capacity. Ioe. A laitiiti lava o le 800 i le 1000 capacity o se fale. Fale lelei, fale matagofie, parking lot, mea uma. Ioe. E le gata foi la o California, a o tatou uma, se leaga o au o le tagata fai mea lelei sole. Ioe, o au o le tagata fai mea lelei. Ioe. E ta te musu e omai, o lea e tau e omai, o Amerika lea e omai ai, ae a omai la fai faapea e tatou, o le tatou, ioe, faigamalaga a le Malo e pele ia i tatou. Ioe. A ua iloa foi tatou e aave tala. E fai mea lelei, faamolemole, ua ta faamolemole atu, California, Alaska, ioe, o Utah, ia, ma Seattle. Ioe. Leva na logo mai tatou. Ua leva na tatou, na tau, na omai lava le faigamalaga muamua, na tau mai ia tatou e toe foi mai, e toe foi mai. Ia lea la, lea la ua tatou ua toe foi mai. Leaga e faitau, e faitau eseese ai ia Tutuila ma Ape. I le isi foi vaega lea e tau faaleaga mai, lea e faapea mai o lea faatoa topetope nei, leai. O le malaga lea na omai ai i le amataga, i le malaga muamua na omai nei, o i ina na amata tapena ai, e toe foi mai, e toe foi mai. E le faapea se faatoa tope se ina ua leai. E sese tala a le HRPP lea ua faasalalau, tau faaleaga. Leai, e muamua ae le i tapena le fono lea e usu atu nei i Samoa. O le omaiga muamua o le malaga i nei, na taupule ai loa ma tapena e toe foi mai i nei. Lea e malamalama lelei lava le auvaega ia e faia le, ioe, ia le susuga fetalaiga ia Seufuaina ma latou. Leva na fai mai lava e toe foi mai i nei e aumai le agaga faafetai ia ma toe feula le keke o le aso fanau. A o le faamoemoe, Samoa, o le fausia o se fale o le Vaega Faaupufai, Upolu ma Savaii. Ia vaai la lea foi o le a avatu faatasi lava, Samoa le atunuu e Tutuila ma Manua, ioe, e le taunuu tonu mai le faiga palota. Ae le alu se tupe o i sau alu e fai sau ekisi, na o lou alu atu lava fai lau ekisi e sau e alu i le, ioe, i le mea e fai ai le faamoemoe mo nai o tatou uso mai le Malo Tutoatasi. O le atoa o Samoa la, o le faamoemoe o le atoa o Samoa, o le Malo Tutoatasi, ia ma le Faigamalo Tutuila ma Manua, ioe, pe a tusa, pe a fetaui ma le malosi o le matou vaega, ioe, o le atoa o Samoa. Atoa o Samoa ma le siufofoga o le taeao fou, ia, o la outou assignment, o le tatou homework lea e tapena nei i le vaiaso fou pe a uma le loto tamaiti, ia, o le a tatou feiloai ai, ia, ma le vaega, ia, aufaipese iloga o le tatou atunuu malaga mai nei i le uma o le loto tamaiti. Tatou feiloai, tatou faitala, fai a tatou upu, ia, o a ni negotiations e mafai ona tatou faatinoina, ia, o lena. Ou te faatalofa atu, Falepau Iosefa o Papo o lo o feiloai mai, ia, faatalofa atu Falepau, malo faafetai. Kalala Satele Tinititi Long Beach, ia, o lo o faatalofa atu i le tatou tautua Kalala, alofa atu i le aiga Kalameli Nansen, Nansen, ia, o lo o faatalofa mai i Aukilani. Faatalofa atu foi i le tautua ma le auaunaga, Tupai Vaililigi Tavita, Suatogi, manuia le polokalame, uso alofa atu. Queensland, Australia, ia alofa atu uso i le aiga, malo faafetai le feiloai mai. Faatalofa atu foi, Faitoga Sofina Anakose, good morning, ma faatalofa atu i lau susuga le director, ioe, o le Soft Radio, ia, ma le beautiful faletua, o ka ua kele foi ngā mea ana. Soifua manuia i lau susuga, faafetai ia mo le auaunaga i lenei taeao po o le afiafi i nei USA. It's 7:45 a.m. Sole, se vai o le taeao po ali i fea Perth, Australia. Malo faafetai Faitoga, ia faafetai le feiloai mai. Na ua e ala i le Facebook ae le se i ala. Na fai se talotu, talotu o le taeao ana. Ia, na amata faapena le aso o tatou. Le aula Mose Tanielu. Talofa, malo faafetai le feiloai mai. Ia faatalofa foi i le tamaitai o Vaalotu Levi. Ioe, o lo o mafuta mai i lenei vaega o le auaunaga. Peter Smith. O lo o mafuta mai Peter Smith i Aukilani i Niu Sila. Faatalofa atu lau siufofoga o le taeao fou. Isaako Lafaele, faatalofa atu Isaako, malo faafetai le feiloai mai. Carolina Chong, 7:46 a.m. here in Perth. Ia, lea tutusa la vaega ia ma Ana. Alofa tele atu Carolyn ia te oe ma le aiga, faafetai le feiloai mai. Elisapeta Faalili o Kalati Sale, o lo o mafuta mai i oe ma faafogafoga mai i Papatoetoe i Niu Sila. O Aukilani foi e papa toetoe, a, i pei uma. Sa, sulu autasi, taeao manuia, faatonu, ia, manuia. Faafetai tele le, le feiloai mai Sulu. Leleiga, Leota, ia, malo faafetai. Le Maota o Tumua, Fialii, Fialii, feiloai mai, malo faafetai. Faafetai le mafuta mai. Siemo Tana o... Ia, na o Manurewa o lo o matamata mai ai ma ma faafofoga mai ai ia le susuga ia Peter Smith, faafetai tele. Monica Yandle, ia pei uma o Oregon, Portland, Monica, ia faafetai. O Vaea Setu, faatalofa atu ia te oe le uso, manuia ia le nei aso i le faafofogaaga. O Toga Fau Olo Fialii Matautia Fialii. Ia, malo, faafetai Togafau, faafetai le mafuta mai. Alofa atu le tautua. Silia Tavita, o Runcorn, Runcorn Brisbane, manuia le polokalame, manuia le aiga, faafetai le feiloai mai. O Matalole, ia, lena, faafetai tele. Mareko Seiuli, ia, aumau ai ua ta le 10 i Ausetalia nei, matamata atu i Macquarie, fia Macquarie Field, Sydney i Ausetalia. Malo faafetai. Ia, ma le toatele. Pepine Navy, Sulesa Tuuga, ia, malo faafetai. O Olepa Leo, ia, faatalofa atu Olepa, mafuta mai Wellington i Aotearoa, malo faafetai tele. O Gafa ia Kalai, ia faapena foi ona faatalofa atu, mafuta mai watching from Middlemore Hospital, Auckland, New Zealand. Ioe, lea na e sau le polokalame i le Aso Nai o lo o, ioe, o i ai si au, si ou alo o faagasegasea, ia faamaise le Atua ma fesoasoani atu le Atua. Frank, malo faafetai o lo o mafuta mai Otara, feiloai, ia malo faafetai. Alofa Sao po o Alofa Sao, mafuta mai Seattle, Washington, malo faafetai ia le feiloai mai, faafetai tele Alofa. Ia faatalofa atu foi ia Galu ma, Gau le Malie O'Keefe mai Aloha from Hawaii. Malo faafetai. O Pama Toomanogi, Valelia Mulipola Ioane, ioe, ta te taumafai lava leaga pau lava lenei o le taimi ou te faatalofa atu ai faamolemole. Ia, faatalofa atu foi o Motuloa Maulolo, ia o lo o feiloai mai, malo faafetai. Rosalia Lafoga, mafuta mai Oahu, ioe, Hawaii, faafetai tele. Ia, o a mai le tau ia tatou i Oahu, ia, malo faafetai. Emma Semi, feiloai mai Melbourne, Australia, faafetai. May Avito, ia, o lo o mafuta mai Brisbane, Australia, faafetai tele. One Heart or One Heart Mangoes, ia, soifua manuia, ia, malo le tautua, faafetai tele. Amelia Faamoana Paaga Masani, faatalofa atu ia le tautua. Lena Taulapapa, Luatapu Bradford, malo Luatapu, faafetai tele mai Las Vegas. Asaeli Isara mai i Alaska, I believe, faafetai tele Asaeli, faafetai le feiloai mai. Ia. Ia, o Lani Fretton Anae, ia, o lena o lo o mafuta mai, faafetai tele. Salote Seumanutafa, faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe, ia, ma le toatele o i tatou, ioe, faamolemole, Valelia Mulipola Ioane, o Nanai Toomaga Iona, Nick Paula, ioe, o Akenese, Akenese Leota, ia, malo faafetai. King T, ia, o paaga masani, o lea ua mafuta mai, ia, o paaga masani a le tatou alaleo. King T, faafetai le feiloai mai. Ioane Fasavalu, faafeiloai atu i lau susuga Tuilaepa ma lou soatau i lenei vaiaso fou. Manaia le faalogologo atu i le mataupu ua amata ai le polokalame i lenei aso. Ua leva ona fai mai ma ua masani ai le atunuu ona e leai se isi mea e manao le vaega lale e suia ai le palota a tagata lautele. O tatou tagata o le laualo lava. O lona uiga, la o le tupe sa ave i ai ia le faamuamua a Setui. Ia, malo, faafetai Ioane, faafetai ia, mo lou finagalo. Lucia Pesamino Filia, malo faafetai ia le feiloai mai. O Haivadin Fe, lea ua mafuta mai i le Havardian, sorry, ia, o lo o mafuta mai, ou te nofo, ou te ofo, ou te vaavaai i ai. I le a le itu lena Fe. Malo faafetai. Nick Paula, ia, malo faafetai. Sapolu Ielu, malo uso, oa mai le aiga, alofa tele atu. Mafuta mai poi uma Christchurch i New Zealand. Sione Maae, ia, faatalofa atu foi. Fam Semi, ia, talofa sis, faafetai, ia, le feiloai mai. Sorry, fai toatele o tatou. Alii o Aiga Brown, ioe, faatalofa atu, ia, alii o Aiga, aumai ia ta faamolemole. Ia, e le o ia au, ia, ua le iloa le fasipepa na aumai muamua, faamolemole. Ia, JJ John, ia lena, malo faafetai, ua tala a le isi vaega le fai mai. Ioe. Ia, o Nick Paula ha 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 ua lava ia Laauli ma le Fofoga Fetalai e omai ae fai e nonofo uma i Samoa e o e faigaluega ma vaai le Malo se i mautu lelei i lona ioe taatiaga ae le o le feoai solo ia lena. Well, you can be right, e mafai foi ona sao. Ia malo faafetai. Akenese Leota, ioe, ia, Tapu Eleele Toli Niu, manuia le polokalame. God bless, watching from Anchorage, Anchorage, Alaska. Malo faafetai. Roosevelt Poloai, Poloai, ia, Spanaway, Washington. Mafuta mai ai, faafetai tele Roosevelt. Ia, o AK Sunshine, faatalofa atu, Suafa manumalo o Iesu Tuilaepa, faamanuia pea le Atua lau susuga faapea le faletua, manuia le polokalame matagofie lea ua paka le truck. Uso, faamanuia le Atua i le feau ma galuega. Ioe, tautuana, aua le moe i luga o le auala, ia a moe, ia afe i tua fai sina malologa. Faafetai ia le feiloai mai. Ia, tama o le motu, ioe, ioe, o lo o mafuta mai tama o le motu, matamata atu i Falealupo. Is that true? Tama po o lena foi ua e, ua e faia mai si ou uso. Tama o le motu mafuta mai Falealupo i Savaii. Ah, ia, malo faafetai. Alofa atu le motu. Faafetai tele le mafuta mai Paulo Ioane Telesoma. Mafuta mai Aukilani, Auckland City, New Zealand. Faafetai tele ia le feiloai mai. Vaaloa Sifuiva, faapena foi mafuta mai Queensland. Ipswich, Queensland, New Zealand. Queensland, Australia. Faafetai tele. Loretta Roberts Tuiletufuga, Las Vegas. Mafuta mai ai, malo faafetai. O tu Tuafono Shepherd, feiloai mai. Faatupu Magele Too from Christchurch, malo le feiloai mai. Ia, faatalofa atu foi ia Pito Aina Mulauulu Ene, mafuta mai i Melbourne, Australia. Malo faafetai. Ia, o Teine Falelatai, o le toeaina lena ua leaga ai mea a le atunuu. Ua leaga le ulu, ua sao i ai le ea, loto eleele le leaga tele le mai ua maua ai. Ae ai na o malo o vale e le toe tulai mai ai ua magoto i le palapala vivili. Ia, malo faafetai Teine Falelatai. Tommy Aupaau, faatalofa atu. O Lili Semisi, faapena foi ona faatalofa atu le tatou auauna Melbourne, Australia o lo o mafuta mai ai. Alofa Olago, feiloai mai Papakura i Niu Sila. Ia, malo faafetai, faatalofa atu le tautua Pologa Salima. Ia, soifua manuia i lau afioga, ia, Tuilaepa Pologa, ia faafetai tele, ia le mafuta mai, ia pei uma o se tagata o si ou nuu Salima, ia alofa atu le tautua ma le auaunaga. Sam Savealii, o lo o mafuta mai Malaponi i Ausetalia, faafetai tele. Akenese Leota, Maria Moores, Yarra Pipla, Queensland, Yarra Pipla, Gaesao a, ia faafetai. Frank Cowley, Brisbane, Australia. Julian Pele, talofa Julian Pele, Katie Crichton, teine o le Vineula, ia Alatimu alofa atu. Ia, pese 41 a le Lamosa e pei ona e taumateina mai. Ia, sa, faafetai Fe, malo faafetai. Ia, Mel Tautua, TT3 Empire, le saoai mai Ava, ia, ma Poima Timu. Taumafai a, leaga e pau lava lea o le taimi ou te agai ai e faalau atu, ia, ma ou faatalofa atu ai i a outou afioga, i a outou susuga, ioe, i a outou fetalaiga, ioe, i lo outou mamalu sautuafafafa Samoa. E ese le faigata o oe Samoa. Ia o le ala lava lea ua ou taumafai lava se i ou pai atu, ina ne i outou faitauina ia so'u le atoatoa. Ia, ona tatou agai foi lea i a tatou mataupu masani pe a maea ia le tatou pese lea o le a taina atu. Ioe, o le tamaitai Sua Aki Sua Usen, ia ma lana pese Faisileva, o au o le Samoa, o oe o le Samoa, o tatou uma o Samoa. O lea ua agai mai le tatou polokalame i ana mataupu masani ma lana faatalanoaina. Tala fiafia tala manaia i le vaiaso na tea nei, ia o le ua maea le VIP lunch foi lea na umusaina i le pei uma o le weekend na tea nei. Ia, o le fale foi lele toai taunuu i ai ia malo faaaloalogia. Ia, pe e o foi nā malo faaaloalogia e faatali ai le taimi o le vaa. Ioe, sa le i ai muamua tulaga faapea peitai, ia o le Samoa laalaa. Ioe, o lea ua o lona tau, tusa lona tau ma le 11.2 miliona na faatupeina. Amata mai le galuega ia Novema o le 2023, ia seia paia mai i le masina o Aokuso. Novema, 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 Aokuso, e le i atoa se tausaga na faatinoina ai le galuega lea. Lea ua uma ma maea ona umusa, lea na tatou mataituina mai mo uma i ai, ua na live mai, ioe, ia lea foi faatinoina tasi nei vaega, ioe, o feau ma galuega o lo o feagai ma le tatou faigamalo i le fa ai lenei o tausaga talu ona tulai mai ia le tatou faigamalo. 4 tausaga, lona uiga, e le o se taimi umi fua i tausaga e tele na tulai mai ai, a o lea ua faatinoina le tele o atinae ma le tele o galuega lelei. Ioe, tele o galuega lelei na faia ia e le tatou faigamalo i si tamaitai taimi laitiiti lava, winty winty, si tamai taimi lava faapea, 4 years compare to the 23 years under Tuilaepa's leadership. 23 years under 40 years a le a foi. Pei o mea ia, a faapea e te mataitu ma le totoa, e te vaavaai i ai ma le totoa, ona tatou iloa ai loa lava lea, ona fai le faaiuga a le tagata. Ioe. Ae le o le tatou vaavaai, ioe, taumafai le tagata e sue lana pu e matua momono i ai le ulu ia matua tele, le pu masae, vaavaai masae. O le uiga lena o lau tala i faailoga pau lava lea o le mea o lo o i ai tatou i le taimi lenei, o le vaavaai masae. Ioe. Si tamai pu lava faapea o le a taumafai e momono i ai le ulu ia tele ai le pu, ma atili masae ai faapea. Mea na o lo o tulai mai i le taimi nei. Leai se mea foi lele o taumafai e vaai atu se mea o lelei o fai mai e le Malo, na o atu lea taumafai e opogi. Ioe. Pau lava lea o le mea taumafai a vaai atu i se mea o fai, lea la ua maea le fale lea, 11.2 miliona lona tau. Ioe. Yes, Maria Moores, your niece, Tuilaepa, beautiful Aki, used to babysitter her when she was young. O, ia, ioe Maria, o le tama a lou tuafafine. Ia, na tasi lena vaega taua, tasi lena vaega taua ua uma. Ua uma lona faatinoina. Ioe, sa feagai ma le alii Minisita o Galuega Tetele ia, a le tatou atunuu. Lea la na tatou vaaia fai le faigalotu i fafo i le faleie ona faagasolo ai loa lea i totonu, ioe, o malo valaaulia e latou te molimauina lea fale e le i atoa se tausaga talu ona faatinoina feau ma galuega, ioe, feagai ma lenei ma lea galuega tele. Ia, ua matagofie, ua ese lava le potu e o atu lava le au VIP, ia po o malaga foi ia tagata faaaloalogia a le Malo e o atu i ina ma api ai ma tali ai, e o atu foi ma toe faatalitali ai i le taimi e toe foi ai. Ia, ioe, lagona lava le agaga fiafia, lea lava o lo o tupu pea ia ma maua avanoa lelei tatou te molimauina ai le tele o galuega lelei o lo o faia e le tatou faigamalo i si taimi laitiiti, 3, 4 tausaga. Ioe. E i ai se taimi ona e i ai le video ou te fia taina. E fai si umi, ae ou te manao lava e te faalogologo i tatou faalogologo, toe faalogologo faatasi ai. Tatou te maua ai i ia mo mea o tala e le moni, tala taufaasese, o tala e oo foi la i le mea, lea lava ua omai tusi le latou board foi lele, ae omai i luga e taumafai e faamalamalama le atunuu i o latou foi mafaufauga e taumafai ai ma omai, o le mea tatou te tilotilo i ai. Tatou tilotilo tatou i le mea o le tagata e le manofonofo lelei. E le manao e i ai le mea, tiga lava ona matua toilalo popo, e le nofo. Lea la ua omai matua fai mai le laupapa ae tusi mai Tulafono, handwrite mai. Ia, pei e fetagofi nonofo ma tusi mai le red pen, mea na faaopoopo e latou le mea faatopetope foi lea, ona tuu mai lea i luga o le laupapa, ioe, ae taumafai e faasese ai mafaufauga o tagata. E uma lau tago toe ta atu, malilie, ioe, tatou te toe mafai toe alu atu uma lava, se i o tatou faalogologo lelei ai, ioe, i upu i le upu, tatou te mautinoa ai, leaga tagata e taufaasese, talofa e i le CEO o le Matagaluega o Faamasinoga, ioe, i lana galuega faamanino ma faamalamalama, manino lelei, e malamalama lelei le tagata e a, e fia malamalama. A o lea lava e faatino e nei tagata le mea o le a, o le taumafai e faaleaga ma faasese. A tua ae la ia Rimoni, ia ma Pali, ma o la qualifications i o la tiute ma faiva, ia e valaisini. Vaai lea ua oso Rimoni fai mai lana laupapa, tusi mai ma ana Tulafono i luga. O ai la e te talitonuina o le o le o lana matafaioi na aoga faapitoa ai, po o le tagata o lea na o le faipulea? Ioe, e le i alu i se aoga, na te le i aoga faapitoa i mea ia, mea tau Tulafono. Ioe, e gata lana vaai i mea o Tulafono la ua aumai, a o le fale aoga i lona aotelega ma le background atoa ma le vaai i le aotelega mea tau Tulafono, e le i taitai oo lona malamalama ia Papalii. Ae vaai lea ua tauleagaina Papalii. Lau le faafiapoto, lau le fia a ma le a ma le a, lau le tamaitiiti ua, e upu lava le tamaitiiti sole leaga ou te ita tele sole. E tilotilo atu o le loia le mea fai mai o le tamaitiiti. E le mea na ou te ata ai tele i le alii lea, le isi alii lea, le a foi le igoa o le alii. Lau tama foi lea, le polofesa, le polofesa, lea e sau mitai mai ana polofesa fai mai Tuilaepa, se e le iloa e lena tamaitiiti se paupau. Fauta tatou i ai. Lea foi la e sau le alii lea o Rimoni ma lana gagana lea. Ioe. O tagata e omai, same mentality. O ituaiga tagata ia, o mafaufauga ia. Finally, faatoa ou faalogo lava lea ia Tuilaepa. I le leitio lea la ou taina atu i se taimi. Faatoa ou faalogo lava lea. Finally, somebody is ready to lead the HRPP. Finally. Ou te le iloa pe sao ana tala, a o lea e faamatalaina i i. Ben Fasavalu, faafetai tele i lau service. I appreciate you and the program. Faamanuia le Atua i lau susuga. Ioe, ia, faafetai tele o lo o mafuta mai i Pine Top, Arizona. Ae faapea foi e fai si maualuga laitiiti, still hot in Yuma. So we will be in Pine Top for a little while longer. Faafetai tele, ia, le feiloai mai Pen. Maria Moores, Kengiki Matautai. Okay. Thanks to your sister, Tuilaepa Vaitoelau. Ia faafetai lea ua iloa atu. Faafetai tele Maria, ia le feiloai mai. Ia atonu o faalogologo ane ia te oe, ma vaai ane ia te oe. Amelia Faamoana, e omai tama na, ua pei o le faata le tau faavalea, pei o le faata. JJ John Herman Coach, faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa. Malo faafetai mafuta mai i Niu Sila. Faafetai tele ia le feiloai mai. O Tamauli, talofa uso, ioe, o Limogi gagaka i le kolisi, ae leai ni ona qualifications. Ia, malo faafetai. Leai, o le, i tonu lava le, o le uiga lea o lau tala. Mea o tagata e le manofonofo i le mea o le a, o le fia fai ma taitai o Samoa. O le fia oo ea e latou te control, leaga e faigata tele le mea o le tagata na latou tu ma le sasa, tu ma le whip foi lele faapea, e fai le mea lea, do this, do that, do this. I will tell you once more. Ioe. I will tell you one more time. Faapena. O le style lea nai tagata ia. Faatoa sui lava le latou tone ma taumafai e kopi tala a le HRPP. Ioe. Lea ua taumafai e o ina ia toe alolofa atu le atunuu ia latou. They never say those type of language, ioe, when they were in power. Never did. And trust me, they never did and they never will. Ioe. E once a koe kū mai kakagi i le power, koe foi loa foi lea i le mea tuai. Ioe, Samoa, na tala moni lea avatu ia te outou. Aua ne i sese, faaseseina lau fita faafofoga. Ioe. Mai la le vai e tatou te iloa ai mo tagata foi lele ua le ua naunau, ua nautā. O le a? Muamua i Ausetalia le alii lea, e faatali mai le latou malaga, ma tusi le laupapa lea na lafia, ia vai le oti o le la faamalamalamaga. Ana le nonofo lava ma red pen mai lea foi, ia le suiga lea na i ai, e le iloa ai le va lea. Compare le original, o a mea o lo o taumafai le Malo, toe faafoi mea uma na latou faia i le 2020, e ui ina pasia ma aumai taulagi e 86% o Samoa. Ioe, I'm telling you the truth. That's 86% o Samoa. Ou te le talitonu i ai. Ioe. Aisea? They were in power. Ioe. O le mea e manao ai latou e fai, so o se mea. 40 tagata sa i totonu o le ua o le tito, o le tito Koliata. Le mea lea na fai ina i le palota. Ae vaai la outou i le mea lea ua tulai mai i le taimi nei. Tou silasila outou i le mea lea e fai i le taimi nei. O le a? O le le nofonofo lelei. Mai le ua matua tusi le laupapa, a ua fa, ana le red pen ina e lau vaega le mea, e le iloa i ina le vaivai. Ae faafetai ua nofo ma red pen, faamatala mai ai ia latou, o a latou suiga ia na fai. E fiu e taumafai e tau mai le pluralism o le mea, ia ma le singular plural, ma le, e fiu e tau faamatala. Ia, toe sau nei la ia le CEO e toe faamatala mea ia. Mataga loa la ia lea. A lea ou te fai atu, e oo la ia te au ou te le i aoga faapitoa i mea tau faamasinoga ma mea faapea. E tasi lava lau faitau i le laulaupapa lea na fai mai. Na ota iloa ai loa laia lea. Ioe, e fai o le faavalevalea o le isi alii lea na fesili. Ioe. Ia, a faavalevalea ma tala a lau tama lea na tusia le laupapa. Ioe, e oki atoa le mea. Oo foi le a lea la ua toe tago, lea la ua tago e toe play, onosai mai. Ioe. Tatou faalogologo lelei lava, ia, ma alu atu ai ia sau, lea la ua taumafai e analyse atu ia le tala lea, ina ia faigofie ona o tatou malamalama. A le i faia le mea lea, lima moliaga o si alii faiaoga o le tatou Manu Samoa, Mase Mahonri Swarka. Lima, ioe, lagolago e le lakapi Samoa. A i ai la le vaega o le video lea, manino ai le faamalamalamaga e Tuilaepa. Ioe. Ai na sulu i ai le alii o Mahonri, le alii o Mase, la talanoa, o le tala a Tuilaepa e faapea, aua e te popole fua i ngā mea, alu oe e fai tatou lakapi. Listen. Ioe. Faalogo lelei lau faalogologo lelei. O fea e aumai ai le comfortable lea? O fea e aumai ai le mafanafana lea o le tala fai mai, aua e te popole fua i ngā mea, alu e fai tatou lakapi. Faafofoga mai Samoa. O fea sau ai le upu faamafanafana lea ua ave? Aua e te popole i ai Mase i mea ia. Alu oe e ao tatou lakapi. Think about it. Ioe. Lea la ua faamanuia e lua tamaitai. Ou te le iloa po o le a le matutua o nai teineiti po o nai tamaiti. Ae o lea e aumai o tamaiti, o tamaitai lava o si ona aiga. Masalo po o ni ona nieces, ia po o ni ona tausoga, po o le a lava. Ae ona o lea ua aumai i luga, ia ua afaina ai. Pau la lau tau faalogologo atu i le talanoaga lea a le toeaina, ua uma, ua leva, o le mea ua leva. Ioe, e le o toe taina atu ona toe faalogologo pea lea i ai. Ae e foliga mai ina ua faapea le tala a le toeaina, Mase, aua, aua e te popole fua i ngā mea, alu oe e ao tatou lakapi. Na tago lava lea oe e fai, o le case lea ua lavelave ai si alii, e le se tamai case. But he sounds like there's nothing happened. Ioe. Ia, tatou te alolofa uma, leaga aisea, e le gata e tele lona sao i le lakapi a le atunuu. Tele le sao o le uso i le lakapi a le atunuu. Ae po o le a lava le soliga tulafono, pe faamaonia, pe le faamaonia, a o lea ua tatou iloa lava, e le tulaga lelei ia le tapenaina o nei mea. Na muamua lava sau i fafo le tusi a le Lakapi Samoa, latou te lagolagoina sailiga a leoleo. Faafefea la ona tupu ai ituaiga mea? Lagolago e le Lakapi Samoa sailiga a leoleo. Ae le latou te le o toe faaauauina sailiga i le taimi nei, se i i ai le, se taimi i le lumanai. Ioe. Ia, tatou manatua ae ia lea auauna, ia aoga. Ioe, i lau tatalo ma ia toe maua se taimi. Ou te le iloa po o le aso 4 o le masina fou po o le masina o Novema, lea ua faailoa mai e toe tu ai ia le afioga ia, i le susuga ia Mase i le faamasinoga, ia ma faalauiloa ai ia le tulaga o le faamasinoga i le lumanai. Ae mo le taimi nei, ia, o lena. Le lau taina atu ia le video lea, fai si umi. Ou te le manao e cut se mea, leaga e i ai lava tele mea taua i totonu ou te fia talanoa ai. Ioe. Molimau ola, ga ua fai suesuega ia Mase ma le fasioki tagata a Limogi, lele lava e le i toe. Ioe. Ioe. A o lea la ua taina atu, na e faalogologo lava lea i ai, afai na e faalogologo muamua, na e faalogo lea i le upu lea, aua e te popole i nā mea. Faafofoga i le faiga o le tala, faafofoga lelei. O moliaga ia e moli ai, e le ni tamai moliaga. O moliaga lava, ioe, e umi se taimi e nofo ai. Ioe. A ua e faalogo la i le tala, aua e te popole, alu oe e ao tatou lakapi. Ia, lena, faafetai mo le mauola, Maria Sengi, Pula Smith, Siona Makahuuniu, ofa atu Tamasii Hamoa, God bless from New Zealand, Aukilani. Ia, talofa Siona, mafuta mai i le, o Pefe Hake. Ia, manuia oe, ia, ma le mafuta mai. Ia, ioe, toatele foi latou o lo o faapea mai, o faapea foi, nai foua Mareko, o le upu a Luka, le faalaka le saunoaga a si toeaina lena. Ia, o le galuega a tatou e fai, tatou talia lupe o mau, ia, po o le a le tala mai a le faamasinoga. Leaga o lea ua i lima, o lea ua i lima ma aao o alii faamasino ma leoleo, o leai, e le i faia se faamasinoga. O lea ua i aao o leoleo. Lea ua faatino ma faataunuu le tagi a tamaitai ia e toalua. Ou te le iloa po o le a le matutua o ia tamaitai. E tatau ona i ai se taimi o muamua, ia e faailoa mai ai, ia o le a le fesootaiga, o le a le a foi ma le alii faiaoga, ia ae po o le a foi le matutua o nei tagata, o nei tamaitai. Ia, o le a taina atu, si mea la faafofoga, e fai si faaumiumi laitiiti, ia ae maua pea lau onosai faamolemole. I le loutou ofisa Malie lava. O faasalalauga ia faapea foi le auala atu ai o le faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona auai faatasi mai i le faatalanoaga faasamasamanoa i le tatou polokalame masani o le tapa foi o se matou manatu o le itu e puipuia ai aiatatau a tagata Malie lava. i mea o lo o tutupu i Samoa nei. Ae mua atu ia upu foi i le taua foi o le feau mai le pule laa i lenei taeao paia. Malie lava. Ia, e o le tusia foi sa faitau i le tou falesa i lenei taeao. Ia o le tusi foi lena sa faitau i le matou falesa. E manatua foi o le Ekalesia i le lalolagi atoa. E tasi lava ia le tusi e faitau i Roma, o le tusi foi lena e faitau i Niu Sila, o le tusi foi lena e faitau i inei i Samoa. Malie lava. Po o fea la le falesa e ta te lotu ai i le lalolagi atoa? Po o fea le itu o le lalolagi ae osi ai le taulaga o le Mesa. Malie lava. E tusa po o le a le gagana e osi ai, ta te le malamalama. Ae ta te malamalama lelei lava i vaega eseese ua oo i ai le osiga o le taulaga o le Mesa. E malamalama foi i le tusi la e faitau. Ia, ae o le Ekalesia foi, e faasalalau i le amataga o tausaga uma, fai o molimau pepelo. O le agasala pito sili lena i lona maoae lea e lavea ai tatou. Mo mea o le molimau pepelo ma le faalotoleaga tagata ma le faatupu o le vevesi i le va i le va. Oe, aemaise foi o Kay Jelson Kuka, Faumuina Sefo Sione ma Alapama Mika Muli. Ia, a o lea ou te manatua upu a le Pope foi lea na faasalalau mai. A. E le o le tuuai fua. Ioe. E le nofonofo lea tuuai lea, nofonofo lea tuuai lea. Ae amata atu lava i totonu o le Palemene. E pei ua vaai mai, e pei o se faataitaiga leaga lea lea e alu atu i totonu o le Palemene. Ia, ae tuu i le Atua o le faaiuga, o le faaiuga e fai e le Atua. O le Ia, a o lea ou te manatua upu a le Pope foi lea na faasalalau mai. A. E ova loa ma le va o le 5 i le 8 minute o lauga le faifeau, le pakele. Ia, e sili atu loa, o le malosi lena o le fai, o le mafaufau o le tagata. Aemaise lava pe a poa le lauga. Aemaise lava le faifeau foi lele e le i tapena. Ia, ona alu atu loa lea, e tele ina toe faitau, toe faitau ma toe faitau mai. Ia le ia tusi ia na faitau, ia ma faatumu ai le lauga. Ia, a o tatou foi na faitau Tusi Paia mai lava o laiti. Ia, o le mea loa e fai o le vave ona moe. E taua ai lava la le tuualalo a le mofe lea na fai. Faapuupuu lauga na tautuli momoe o tagata ma le faalogologo i lauga. Manaia ia o le matou foi lauga analeila. A o le auau lava la o le tusi feagaiga tuai ma le feagaiga fou. E le latou foi e ua vavalo, ua perofeta vavalo i le taimi o Mose. Ia, ma le taimi o Iesu lea na faamalolo ai e le isi toeaina ia, oi na tutuli ai e le isi foi tagata ia le tiapolo. Ae le o se aposetolo. Ae na ia faaaogaina le suafa o Iesu. E na taofi ai lea e le au aposetolo. Ua fiu e tuli le Tiapolo. Ua fiu ia latou e tuli le tiapolo. E le aveese le tiapolo ae alu ifo le alii lea tuli i le ae faaaoga le suafa o Iesu. Ia lea la na aumai loa, nofo loa ma taofi. Ae fesili ai e Iesu, o le a le uiga o ia mea? Lea la na toe faamalamalama ai e Iesu le e sa le tatau ona lotoleaga fua i le tagata ua talitonu. O le mea la lena lea na auau i ai le lauga. O tatou uma o le o le a foi? O le au perofeta. O lona uiga o oulua foi o isi perofeta. Ma o le tatou galuega lena, o le tatou galuega lena, o le talai o le talalelei. Malie lava. E pei ona faatonu mai Iesu e fai nuu uma ma ou soo. Mo. O le valaau la, valaau ia i tatou uma. O lona uiga la, o taimi uma e te lua talanoa ai i mo mea o le amiotonu e pei ona talai e le tatou Alii. O lena ua lua laugaina ia Afioga Alii. O lona uiga lena ua lua faia le galuega o le talai. Ma e faatatau e le Atua upu uma tatou te tautala i ai i totonu o le Tusi o le Ola. Malie. Tusi la lea o le Ola e a oo loa i le Faamasinoga susue loa e le Atua. E na o le Atua e tilotilo i ai. Ma o i ina e faamasino ai ia oulua ma au i luma o le Atua. Malie lava. Malie lava. Sa fai se tatou galuega. Mo i le I le talaiina o le talalelei. E manatua foi o le isi lea upu folafola ua leva ona tatou faalogo i ai, o le taimi e te papatiso ai. O le taimi lava lena e tofia ai loa oe e avea le ositaulaga a le Alii. Malie lava. O tatou uma la o le au ositaulaga a le Atua. Tatou te fesoasoani ia i latou foi o faifeau i le talaiina o le talalelei. A o lona uiga la, o le galuega lena o lea tou te faia i taimi uma, taimi uma, taimi uma. Ia, ma o le taimi la tatou te feoti ai. Ia, Ona sue loa lea e le Atua le tusi le ola. Malie lava. E faasino tonu lava ia i tatou. Ia ona tilotilo lea o le Alii i tatou galuega, pe sa fai se tatou galuega. Malie lava. I le talaiina o le talalelei aemaise o viiviiga o le Atua. Ia ma o ina e fai ai le faaiuga manatua foi e tolu faamasinoga o tatou e fai. O le faamasinoga muamua e fai, a o lea e te ola. O le taimi e te oti ai, fai loa lou faamasinoga lona lua. O lona uiga, o le iuga na fai i le faamasinoga muamua, o lou iuga foi lena i le faamasinoga lona lua. Ae alu lava la i Seoli, e te alu lava i Seoli. Ona toe loa lea o le faamasinoga mulimuli. Lea la e fai i le aso o le gataaga, e fai foi e le le taimi foi lea tatou te liutino tagata uma ai. Ua toe pipii le tino o tagata i le agaga. Ia ona ave loa lea o latou e oo i le lagi. A o latou e faale faaletonu, a e aofia ai latou e nofo fua ma fai tala, tala fatu e faaleaga isi. Mo'i lelei. Ia ona ave loa lea e susunu faatasi le agaga ma le tino i Seoli. A o le agasala lena o lea e matua mafiafia i Samoa. A. Mo'i lelei. O le tau faaleaga. Mo'i lelei. Mo mea o tala faatupu. Fai o molimau pepelo. O le agasala pito sili lena. Loga maoae lea e lavea ai tatou. Mo mea o le molimau pepelo ma le faalotoleaga tagata. Ma le faatupu o le vevesi. I le va, i le va uso a tagata. Malie lava. Ioe. Le mea la lena e taua ai upu o le aso. Afai o le taugutu lea e po o le maka, a, po o vae, po o lima ia e ta te ono alu ai i se oli, sili ai ona titipi ese. A, afai o ka maka e sili ai ona aveese. A o ka alu lea i le lagi tauaso i le lagi. A, afai o le gutu. Ia ua tatau foi ona fai i ai le gaoioiga. Ina ia e sili atu le gugu nai lo le avea o le gutu ma mea e te oo atu ai i le malaia e faavavau. Mo'i lelei. Ia, o le mea la lena, o lea foi la ua ua tupu i le lea na sau nei i le pepa o lenei vaiaso. Ua tupu i le matou i le i le tatou iuni lakapi. Aua ia. Ua ua te i ua faasalalau mai ia le molia o le o si o tatou faiaoga ia Mase Suauta. Alofa e. Lea la e faasalalau mai i le nusipepa. Ia, na o atu lea ma feiloai o fesili ai po o le a lea mea. Faamatala mai lava lea e si alii faiaoga. O feeseeseaiga i totonu o lona aiga i uso ma tuafafine i mea o fanua. Ai la e ai ni se isi foi ua sei e le ua faasalalau e le bank ia le fanua e o o le a faatau foi lele faalauaitele mo mea o aitalafu. Ia ai la na alu ai lea o Mase ave lana ia foi i ai na te faataua ina ia taofia ai le alu atu i fafo o le fanua. Le fanua la lena o lea e fai mai le isi vaega lea, e tau toe faafoi atu e Mase ia latou. Ia, ae moli ai la faapea ua moli ai foi i mea tau ae faapea ua ai foi ua i ai ia Mase i le fanau laiti ia tamaitai a le ulugalii lea. Ia lea la e matua teena e Mase lena mea, pe ua avage le mea lena e faaopoopo i luga o le mea lea, a ua tuuaia tuuai fua ai ia. Ae a la na tau mai loa ia te au, ia foi loa ia, ia faamafanafana i ai. Alu e fai tatou lakapi. Aua le popole fua i ngā mea. Ae mea sili lena ua oo i faamasinoga. Ia, o le Tulafono, e leai lava se isi e tau solitulafono o seiloga e faamaonia mai totonu o le faamasinoga. Malie lava. O lona uiga la o lena mea, e leai se mea o le a popole fua, alu ia e fai le, e toe lelei le au. Mo'i lelei. Ae pei la o le mea lena sa Ioe, mea lea na ou fai atu onosai ia. Na ua ou musu e fe, ioe, leaga i te i ua ou le maua le mea lea. A e faafogafoga lelei Samoa, o lana gagana e amata lava i le Tusi Paia. E talanoa mai o au, e seasea ou talanoa i le Tusi Paia. Ae i ai le mea e mafai ona, afai ou te talanoa i le Tusi Paia, e tatau ona ou talanoa i le Tusi Paia leaga o au o le aoao fesoasoani, o au o le aoao. Ioe. But ou te le, ioe, Tuilaepa, e le se aoao fesoasoani. Tusa lava po o le a lona iloa o le, ae a e faafofoga i ai i le talanoa, e faasolosolo ae lava, e tele lava ina lavevea faifeau o le matou Ekalesia. Ioe. E agai lava lana talanoa i faifeau o le EFKS. E na te le o taua, ioe, na te le o gaganaina, but e faasagasaga lava, faalogo foi la i lana mataupu silisili. Ioe, e i ai lava taimi te faalogo o le matua sese lava. Ioe, te faalogo atu o le matua sese lava, ioe, i lau faafofoga ma lau faalogo. Lea la ua tatou oo mai loa i le point lea na ou fai atu ai ia oe. Tago e vaai ai foi lele i le aumaiga a le toeaina o le tala, leai ma se mea popole ai. E leai ma se mea foi lele faapea a mea e talofa e le iloa po o le a le mea o le a tupu i si tama. E aumai lava le tala ua he felt comfortable i lana tala lea na advice ai ia le alii o Mase. Kuga mea ke popole, alu e fai tatou lakapi. Meaning, tatou te iloa foi la le iuga o le mea lea. Ioe. Mea foi lea o le sii sii i luga, kogi i lalo, kogi kogi i lalo, toe sii i luga. Tatou sila, tatou vaavaai la Samoa i le case lea. Ioe. E foliga mai o lea e malamalama lelei atu Tuilaepa i le case lea ma mea le, ioe. Lea la tatou taumafai atu e analyse ia le talanoa a le toeaina ma lana, o le vaai a le toeaina ma lana ataata i le case lea, e le se case e faigata. Ioe. Ae tago lelei lava e vaavaai ma auiliili lelei le faiga o ana tala ma le, e leai se faigata o le case lea. Meaning, Lea lava la ua tatou iloa le iuga o le faamasinoga lea, ma le lipoti a leoleo ma le, ioe. Se i tatou tilotilo, ioe, pe te i ua faapea mai leoleo ua mea ua toe aveese le tagi ma le a ma le a. Ae lelei le tatou vaavaai lelei i ai. Ioe, pau le mea, tatou tatalo mo si alii faiaoga. Ioe. Ia se i iloa ai foi e le alii faiaoga, ioe, lea lava na avatu fautuaga a le atunuu. Ioe, avatu lava fautuaga a le atunuu, tele tatou na avatu fautuaga, ioe. Aua o lea la ua tatou iloa, e le se mea fou nei, o le mea ua leva. O lona uiga pe na tupu o la e taalo, la e taalo le alii e le i, ia ona taumafai lava lea, ia mataulia lea e i ai lava tele o tala e fai i mea ia. A ua iloa loa, ioe, speak up. Ae le o, ia lea la ua tanu, tanu, lea la ua omai nei, a o lea e foliga mai Tuilaepa ua leva ona iloa. Ae tatou te le i tuuaia se mea lava e tasi seia ia mautinoa ia le tulaga o lea foi faamasinoga. A o le uiga, o le uiga, le uiga lea o le toeaina e na te e na te fuaoina ua oo lava i le aufaigaluega a le Atua. Ua oo lava i le aufaigaluega a le Atua, matua le fefe lava le toeaina e fai i ai le tala. Ioe. Uumi a outou lauga, tatusi a outou lauga, fia momoe tagata i a outou lauga. Ioe. Tatou vaai i uiga o le ituaiga taitai lea e te manao e toe tulai mai. Outou ia faifeau. Ea, outou ia le aufaigaluega, leaga e toatele foi lava le aufaigaluega lea e lagolago i le toeaina lea. A outou faafofoga outou, o i ai se taimi o sau ai Fiame faapea mai, a mea mea o faifeau faapea ma faapea. O i ai se taimi? O le ituaiga leader lea e tilotilo i le tatou atunuu e na te taitaia Samoa. Ioe. Manatua foi le mavaega. Le mavaega lea e le mafai ona aveesea ma Samoa. O le a le mavaega? Ou te alu ifo i le eleele ma ou mamalu, o ou paia Samoa. E tapuvae tasi outou i le a? Tasi lava le tala e faalagolago i ai tatou, avea ma tatou, o le a? O le talalelei, o le aufaigaluega, o le aufaigaluega a le Atua. Mavaega, o le mavaega sili lava lena. Ioe. O lea e afua ai ona faapea le tatou atunuu. O le mavaega, e alu ifo le tamaloa i le eleele, ioe, ma ou mamalu Samoa, ma ou paia Samoa. Ioe, tautuana ma outou e talalelei ia Iesu o lana aufaigaluega. Ioe. Se vaai ai. Pei o le mea fua le toeaina. Pei o le mea fua a tatalo e umi tatalo e fia momoe tagata. Tusa lea okegia sao mai lava. Ua okegia sao mai lava. O le a se mafaufau o tatou le aufaigaluega, aemaise foi la le aufaigaluega lea latou te lagolagoina le toeaina lea. E talafeagai i la outou faafofoga. Ioe, e sa na talanoa faapea. Ioe. A o le a le mea lea e fai? Ia vaai la lea e oo mai, ae oo mai i i le case lea. Se i tatou silasila la i ai. Ae a faafogafoga lelei lava i le tele o lana mataupu silisili lea e aumai, sese i sini. Ioe. Sese i sini. Ae faaauau mai lau faafofoga. Po o le ai se alii faiaoga i te i ua fai e le Komiti se iuga. E tele lana galuega la e fai o le faiaoga. Aua ke popole a fai ona e sao oe. E le se mea popole ai. I le mea lea o le maoae lea ua tupu i totonu o le tatou atunuu. O le mea lea o le pei ua faigofie le mea lea o le tuuai fua. Ioe. E le nofonofo lava lea tuuai lea, nofonofo lea tuuai lea. Ae amata atu lava i totonu o le Palemene. I, i. E pei ua vaai mai, E pei o se faataitaiga leaga lea lea e alu atu i totonu o le Palemene. Ia, ae tuu i le Atua o le faaiuga, o le faaiuga. Ua talitonu la Samoa. Le isi mea lea o le sa ou silisili lea na aumai o le, o le, o le agasala pito sili lava ona tele o i latou taufaaleaga. Ioe. Ia lea la la tatou mulimuli ai Samoa, e sao la Tuilaepa o le, o le, o le, o le agasala pito sili lava lea ona, a, ae a mea e tau o le agasala i le faifai i le Agaga Paia? E le o le agasala lena e le mafai ona faamagaloina. Ona fai foi laia lea, e fua lana mataupu silisili i luga o mea e manao i ai lona loto. Tatou faalogo la outou, o mea uma, e le i mafaufau la Tuilaepa i lona taimi a o taitai, e le omai uma mea, e le i amata mai mea i le taimi o le Palemene, ae ina ua i ai loa le vaega o le FAST, lea ua tuuai, o le taufaaleaga ma le taufaavalea ma le tau tuuai e afua mai totonu o le Palemene. Aisea? Ina ua le toe fai ma taitai o le Palemene. E le mafai ona taua nei mea o le a? Contempt of Parliament. E le, o le a se tatou silasila i ai? Leaga o lea ua tuuaia o mea uma o agasala mea ia e afua mai totonu o le Palemene. The reason why? E le o fai o ia ma taitai o le Palemene. In other words, o le faigamalo o lo o i ai nei, o le tupuga o mea uma ia. O le gagana lea o lea o lo o gagana ai le toeaina lea. Ioe. Le a se tala tatau se soia foi le nofoai tatou. Leaga o lea e tatau, o lea e tauvalea ai o mea uma, a lea ua tautino. O mea uma e omai totonu, o mea leaga uma e amata mai e afua mai le Palemene. E le se contempt of court le, Parliament lea ituaiga mea, lea ituaiga tala. Wake up. Wake up. Fast. The governments of Samoa. Silasila ma faafofoga lelei i mea ia. Ioe. I pasi atu foi i le faalogo ma pasi atu i le faalogo, lea, o le a? O taufaaleaga e amata, lona uiga, tapuni loa le Palemene a Samoa. Aisea? Leaga o mea leaga ia e amata mai totonu o le Palemene. E le mafai ona tilotilo i ai le Faamasinoga. It's a contempt of Parliament. E le mafai ona tilotilo le Palemene i mea ia. O se mea le faafofoga. E fai e le Atua o le faaiuga matautia. O le o le a foi, o le faamaninoga lena o sia mataupu i te i ua sau ai se lua fesili. I. Ia. Aua ne i galo Samoa le mea lea. O le a? O mea leaga uma, o le tau faaleaga, o le tau faavalea, o le tau tuuai, e afua mai totonu o le Palemene o Samoa. Lona lua, mafanafana ma le faamafanafanaga na ave ia Mase. Aua, ou te popole fua oe i ngā mea. Alu oe e ao o tatou lakapi. Ia, tilotilo lelei le tatou atunuu. Silasila lelei ma usi le faafofoga i ituaiga, ioe, ituaiga upu faamafanafana lea ua i ai. Ave lava ma le mautinoa. La ua, a na o au lea na aumai le upu lea, e mautinoa ta te pese fiafia. Aisea? O lea ua sau i le Sui Taitai o le tagata o lea e pulea leoleo, ituaiga mea ia. Ah. Se mea lau faafofoga. O i ai la ni ni mataupu o lo o o lo o i ai lava tusitusiga foi i le nusipepa. I. I le finauga lea e taumafai ai isi e faapogisa ai le atunuu. I. Malie lava. Ae toe toe toso le mataupu ae aveese le e toe sui ai ia faavae. I. Ae aveese le tulaga o le o le aiatatau a alii ma faipule ma faalapotopotoga. Malie lava. Ia, ma koso mai ai ma le ma le mataupu foi lea Afega ma le auvaa a ma kua i ai le Tulafono lea na fai. E leai lava se mea o le a te i lava ua kua i ai fua le Tulafono. I. E a foi, manatua foi sa ou talanoa muamua atu i le mataupu lea. I. O le omai a papalagi ma aumai le ia tagata taitoatasi a papalagi. I. Ma tuu i totonu o faavae o atunuu, atunuu uma sa latou pulea. Malie lava. Ae le amanaia ia aiatatau a tagata e toatele po o alii ma faipule o nuu. Na o tatou la lea ua laa ia i le tulaga lena, e faaaloaia ia aiatatau toatele a alii ma faipule ma ekalesia. Ia, lena Samoa. E lelei lava mo le tagata e faalogologo lelei ma fetuunai lona mafaufau. Ta te iloa atu ai Sasae le mea o lo o taumafai i ai le toeaina lea e manuva le faalogo a le tatou atunuu. Muamua lea ua aumai ua omai nisi fai le tala, e leai lava nisi, na o le CEO lea ua sau i luga e faamanino ma faamalamalama le atunuu, leaga o lo o fai le leitio lea, polokalame lea. O lo o fai i every week. E leai se galuega a le tatou Malo. E uma loa le fono, faafogafoga lelei, e uma loa le fono e le toe usia se fono, malolo lelei le tatou le Malo. E taitasi lava ona sau Laauli i lana polokalame masani, ae le gafatia e tatou le polokalame lea every toeitiiti lava vaiaso atoa. Ioe. Lea lava ua oo se taimi ou fast forward i luma le mea lea, ae lelei ona tatou tilotilo lelei, fai mai le faamatalaga, omai palagi, omai palagi, ma le latou a, ma le latou aia taitoatasi, individual right. Lelei, e lelei lava le tatou faalogologo lelei manino. O le taumafai o le toeaina lea, e faavalea lau faalogo Samoa. Ioe, o fea, la la tatou o la i le mea sao. Ana le o atu palagi, e mafai e Samoa, o le a le tulaga o i Samoa? Lea fai atu le tala. O le development o Samoa, e le mafai ona faia na o Samoa. No, we never, we cannot do it by ourselves. Kau ki tala no no development. A faapea la le o atu palagi, e le iloa e Tuilaepa le mea tau o le nanu. Na te le iloa. E na te le iloa le mea tau o le a, o le poto aoaoina faafaleaoga. So ia tatou te faavaleaina le faafofoga a Samoa. Ma tatou taumafai ai e aveesea fesoasoani a papalagi. E le mafai Samoa itself, we cannot do our development by ourselves. No, we can't. We cannot. Aua le faavalea le faalogo a le atunuu. Ioe. Na te i te i a tatou loa tusi le A E I O U. Na tatou loa fai le tatou written language. So ia le faavalea le lalolagi. Appreciate ioe mea na faia e le Atua mo le development o Samoa little by little. Slowly, but we are here. Ioe. La fai palagi, faafefea na sau e alu e aoga. Faafefea na oo i mea tau o le faitau le A B C D E F G. Kau ke o ai le amataga o mea, kākou ke iloa ai, o ai le te faalogo mai, o ai na e iloa ai faitau tusi palagi, o ai na e iloa ai faitau ma e alu i le aoga. E le mafai na tupu ia mea e aunoa ma le creation a le Atua i le lalolagi atoa. E afua mai mauga tele manuia. So ia tatou te faavalea le faalogo. Lea la ua o atu papalagi, o atu, o le latou Tulafono na, na, na liliu ai le tatou faavae o Samoa. E le i ai se tomai faapitoa o tatou tagata na aooga faapitoa i mea ia. A ua maua la le atamai o le tatou atunuu ona ua maua le avanoa e aooga ai i mataupu faapapalagi ma mataupu faasamoa ma ave loa i fafo. E a? Na ave i fea? Na ave i Papua New Guinea? Na ave i Toga? Na ave i Fiti? Leai! Ioe, na o tatou tagata i atunuu tetele e saili mea ia. Ae aua la le maua le poto, le toe tulai mai i le tofi Palemia, omai loa fai lauga tau faavalea faapea. Ioe, e tau faavalea mea ia. Samoa ou te tautino atu, e tau faavalea. Vaai, o le individual right, e le o se right a se palagi. Anybody. Anybody. O ai na faavalea tatou? Faalogo lelei, atamai le faalogo. Aua le faavalea outou ina tau faavalea lea. Ioe. Vaai na sau le Tusi Paia. Vaai ana Tusi Paia e aumai. Ae fai mai o le Tulafono a le Atua e inoino i le tagata tau faavalea. He's speaking, he's talking to himself. Ioe, e gagana lava ia, e toe gagana ia ia te ia. Toe gagana lava ia ia te ia. He's talking about himself. Aufaigaluega a le Atua, tulou, ua ou soso atu lava ma lou ava tele. Faafofoga lelei i le toeaina lea ma lana mataupu o lo o fai pea ia te outou i aso uma. Ea. So le laga outou le aufaigaluega o le ioimata o le atunuu o Samoa. Ou faauta i ai i galuega a le toeaina lea o lo o fai ia outou i aso uma. Sole, o le individual right, e mafai na, o le mea tau human rights, any human being. E le na o se tagata palagi. O ai na fai atu ia outou se, o le individual right, o se individual right, o le right na o le palagi. Se se i sigi. Ua outou faalogo la outou i. Taumafai le tamaloa e manuva lou mafaufau Samoa. Aisea? Ia outou alolofa ia te ia. Aisea? Lea gaugau atu ia outou. Ia faataga le mea tau o le a? Communal right. Feita ia Papalii. Leaga o lea ua manino malamalama Samoa atoa ia Papalii. And that's the truth. O mea uma ia toe taumafai i ai le toeaina lea, ma lana tama ulupoa lea ua muamua i Australia e fai mai lana laupapa i luga i the same program. Lea, ioe. Lea ua, aisea ua faapea ai? Ioe. A fai atu lava, o le human right e le o se mea na o se palagi. Human, human, are you? Am I? Am I a human? Ka fefe, are you? So se tagata e i ai le mea lea. Aua le kau faavalea tatou faapea o le individual right o le mea tau palagi. Aua le kau faavalea. Aua e ke kau faavalea. Ioe. Aua e ke kau faavalea. Sila lea sau Papalii faamalamalama. Lua Tulafono. O le aotelega, i le amataga, e tasi le faamasinoga. E i ai lana pule faamalumalu i luga o le isi faamasinoga. O le a le isi faamasinoga? Lea ua omai fai mai ma faamatala, o le tolu o fola o le faamasinoga, o le amiotonu lena. Who told you? O ai na fai atu ia outou o le tolu o faamasinoga o le amiotonu? Lea la ua omai fai mai, e le tatau ona tolu ia le faamasinoga o le Supreme Court, po o le, lea ua nonofo ma faamatala i Samoa. Taumafai, lea faatoa uma nei ona talanoa i le amataga, o le agasala le tagata na te faatupu le vevesi i le atunuu. He is the one. He is the one who doing that. Ea, na te faatupu le vevesi i lau faalogo Samoa. Gata tonu lea. A lea ua sau faavalea oe, o le individual right o le mea tau palagi. A lea ua ou faamatala atu ia oe, it's a human, individual, every human. E le na o se palagi, faafofoga lelei. Aua le faavalea gofie oe. Ioe. Lea ua alu atu le isi alii tusi lana laupapa, his big mistake, ua nofo ma faamumu mea. Ah. Mea na na latou suia. Lea la ua mananao le Malo toe faafoi i le mea, i le mea na i ai. Lea la se ou fai atu pea i, sau loa le isi alii, lea na nofo ma faamalamalama i i le alii lea ua fealuai i le wheelchair, o ai le igoa? Fai mai lana faamalamalamaga i totonu o le Palemene, o le mea lea na manao le HRPP, ia toso mai le judicial review. Judicial review toso, upu faaaoga toso. Toso mai i le Supreme Court, ae aumai e faatolu ai folo i. Meaning, o le latou faauigaina, e tolu loa fola, amiotonu. Ioe. Manatu outou e valea matou. Ioe. Manatu outou, te iloa. Au i e si point si mea sia. O le fanua o le matou aiga, o le fanua na ou ola ai. Fanua na faafofoga mai le tatou nuu ma le tatou aiga i Sapali. Tulou lava. So it hurts. I was born and raised i le fanua o le matou aiga. Faalua faamasinoga. Ioe. Tulai mai o le alii lea na faipule i le HRPP, Lio. Tulou, lea ua ou taua le mea lea. Lio tama. Ina ua tulai mai e fai ma faipule a le HRPP, faafaigofie lona attack mea ia. A lea ua malo ai le matou fanua, na ou ola mai ai i lou pepe meamea. Ioe. Uma le apili, fai le apili. A lea e maua, o tagata faamasino na o atu e fai le faamasinoga a le matou aiga, nonofo i le faletalimalo le alii lea. Sole, lea la mai nei, Samoa e le atunuu e. A outou toe manatu e toe, toe o i le HRPP, o a mea e toe maua, toe vaai ai le tatou atunuu. Na o mea malepe, na o mea leaga, na fai e le taitaiga a le tamaloa lea. Lea ua e faafofoga lelei i lana fautuaga na ave i le coach a le Manu Samoa. Faafofoga lelei i ai. Ioe, le i faia se se tala, o ia. Na outou manino ai lea ma outou malamalama. Malilie, e umi lava le mea lea. Ae ou te manao ia outou toe faalogologo lelei i ai. Ia. Lea la ua sau fai mai i i. Ioe. Ua omai le Malo, aumai lea, toso mai lea le igoa o le mea. E toso mai le individual right a le palagi, auoi ka fefe le kalapelo. E leai se mea e tau o se individual. O le Tulafono na fai ai le faavae o Samoa, lea, lea i ai, o lea. Ae le faapea, ua leai, ua leai ai se aia, o lea i totonu uma. A ia silasila outou Samoa, a aumaia i le faamasinoga, e sao le individual right, then so be it. O le a le mea o le a fai ai? E tai pei la o mea ia na tutupu mai nei i Samoa, i Savaii, i, faamasi, i, i faaiuga a nuu ma afioaga. E le faapea la avatu le faamasinoga e sese le, le communal right, ae o le a taumafai e faamalo. O le sao le, ae a sau fae le faamasinoga e sese le individual right, e sao le communal right, o le mea lena e o ai. Ae aua le taumafai e faavalea le faalogo a le atunuu. O le mea lea o le mea faapapalagi, o le mea lea o le mea faasamoa. Ia vaai la i le tele o le mea lea ua tatou vaai ai. Individual right, o le mea faapapalagi. Communal right, mea faasamoa. Tilotilo la Samoa i le faaletonu lea ua i ai. O fea ni mea a fai atu e lavea i oso fai mai sii le faapalagi, a lavea atu i oso sii le faasamoa. O ia lava lea na fai mai, Samoa, Aua ne i toe faia ni nanu ma ni tusitusiga faapalagi i totonu o le Faamasinoga a Samoa. He was the one. O ia. Ae na ona fai atu a Faamasinoga, na mua lima oso, aumai le Faamasinoga fai mai, aumai le Faamasinoga palagi e le lava le atamai o Faamasinoga Samoa. E feosooso faisolo, e felagulaguai pei se igoa. Ioe. Aua ne i faavalevalea, aua ne i vaivai lau faafofoga Samoa. Aua, aua, ioe, tagata nei ua leaga ai le atunuu. Tagata nei ua leaga ai le atunuu. E valea loa le tatou palota e toe fai, toe fai le mea lea. Vaai le le anoano ma le le mafaufau. Lele ua omai fai mai la toe foi mai e, e a? Tou te toe foi i fea? Who told you? O ai na faavalea outou te toe foi mai i le atunuu? Usi faafofoga, faaauau le faalogo. Ia, o la foi lava e aloaia mai aiatatau a tagata taitoatasi, e le o aveesea. Malie. E taua tele le tulaga o aiatatau uma ia e lua. Ona e i ai foi taimi e faaaogasese ai e alii ma faipule le latou power. E i ai foi taimi e ono faaaogasese ai e faalapotopotoga ia le power e faasala ai se tagata e toatasi. Malie lava. O la lava e i ai i totonu o le Faavae le tulaga mo le puipuiga o aiatatau toatele a alii ma faipule ma aiatatau o tagata taitoatasi. Ma o lo o manino le tulaga lena i le faamalamalamaina o le Tulafono o le Pili o Teuteuga o Tulafono i le 2020. Na e maua lelei ai i lalo o le parakalafa 1.5. Malie. Ia le faamatalaina maioio o le Tulafono. O le faalavelave o le tele o faipule, latou te le o faitaua le Tulafono ma le faamalamalamaina, explanatory memorandum o le Tulafono lea. Na ou tuua i totonu, oi, na ou faataatia i luma o le Maota ma faamanino ai le faatalanoaga sa faia i le tausaga e 2016. E manatua la o le tele o faipule ia i inei i le Maota i le taimi lenei, e le i faipule i le 2016. Malie lava. A o faipule foi sa i ai o lo o i ai pea i le taimi lenei i le 2016, e i ai foi faipule e le i faitaua i mea ia. O le ala lena o lea ou te talanoa soo ai i mataupu ia, ona o le 2016 o le matou feiloaiga ma le Faamasino Sili, lea na afua ai ia teuteuga nei ma le faamalamalamaga a le Faamasino Sili o tulaga faigata ia e i ai nei Samoa, ona o le le i totonu, e le o i ai i totonu o le Faavae ia mea ia e lua. Malie. O aiatatau a toatele, alii ma faipule, ma le vaega lona lua, o le faaupuga e faavae i le Atua Samoa. Na o sina tamai fuaiupu o lo o i luma i le upu tomua o le Faavae. Malie E le o se vaega o le Faavae. Ua ou tautala soo, tautala soo, tautala soo ai i le mataupu lea. Ae le fia faalogo i ai le toatele o faipule i totonu o le Maota. E aofia ia. E le fia faalogo i ai se isi. Samoa, E te fiu e te tautala soo i mea ia, e le faavanoa i se alaga i te pepelo. E te tumu oe i le pepelo. 2016, lea taumafai e faamatala mai, o le taimi lea na talanoa ai ma lana tama lea ua maliu. O ai foi le igoa o le Patu, Tiavaasue Patu. E contradict le la talanoaga lea ma nisi uma toe ti atu ma faasolosolo pena. E contradict ma le tetee o Patu ina ua fautuaina, ioe, e sau e fai sona manatu i mea ia. Ioe. Tetee Patu, tetee faamasino uma. Tetee, ioe. Ae vaai, 2016, lea taumafai le toeaina lea e tatai ai le talanoaga, lea ua sui le talanoa mai ua, se i ta toe faalogologo, pe toe taua le o i tua o le Malo, tautino e Papalii, Papalii was there. Ioe. Tasi lea pepelo matuia le toeaina lea na fai. Fai mai ia, na fai le consultation back in 2016. It was never. Yeah. It never happened in 2016. Lea na toe sau ai le tatou CEO, faamatala auiliili, leai. Sa o i ai e le i faia se consultation. Ae vaai lea e taumafai e faamatalatala mai. Lea la ua sau fai mai o le talanoaga na i ai ia ia ma nisi o faipule e le i i ai Fiame, e le i i ai, le a le mea e le tapa ai ni faamaoniga o ia mea? Leaga aisea? O le toeaina ina a pepelo. Toeaina ina a tumu le pepelo. Mea lea ou te fiafia ai loa, e le po o le a lou fia moe lau faalogo o le a tau, tau pulapula, ou te faalogologo ma le manino. Ioe. Lea lava e taumafai e aumai le mea o le sui o le Faavae. Lea e taumafai e aumai le mea foi lele o le upu foi o le Faavae i le Atua Samoa lea na tuu i totonu. A o lea ou te fai atu, o le development o le lalolagi, e koutuluma si mea a tatou e le alu i tua. In another 100 years, tatou tilotilo lea i ai, for that generation, lea la aumai i totonu o le Palemene, ioe, tatou te tilotilo i totonu, susue atu le Constitution a Samoa. Le a le mea e tau o le Faavae o Samoa? Le a le mea e tuu i totonu o le Constitution? O au, ou te le kerisiano. O au, e faapea, faapea, e le tatau ona tuu i i le mea lea. Fea mea e tatau ona tuu ai le mea lea o le Faavae i le Atua Samoa? Why? Because everything in that Constitution can be amended. So o se mea i totonu o le tusi lea, e amend, e mafai ona amend. Peitai tua le mea na i ai, e le mafai. Le a la taumafai Tuilaepa, e aunoa ma le mafaufau o Tuilaepa in a very next generation. E i ai tagata o le isi generation e oo atu i le taimi lena, ua le na o le kerisiano i totonu o Samoa. Moni lava le tala lea e fai atu. Aisea? E oo lava i tatou tagata kerisiano, ua faifai. Vaai foi la i le toeaina lea, a talanoa mai i mea o le kerisiano, e le kerisiano ona mafaufauga i le tele o taimi. E aumai, e siisii mai ana mau isi taimi, ua le magogi i kerisiano. Ia, lena, lelei lava le tatou faalogologo lelei i saunoaga. Ioe. Simana Fafo. Ma le Taitai o le Malo, sa faafogafoga i ai upu ia. A o le tulaga la lena faigata lea o lo o i ai nei, ona e iloa lelei lava e Malo, e le o ia i latou le fuainumera e mafai ai ona pasi le teuteuga lea. Malie lava. Ae fai lava ma le le toe. So pai atu si mea sia. La e fai mai, vai le upu lea na faaaoga o le le toe. Ae tou te iloa foi le tala foi lele a le theme a le Faatuatua i le Atua Samoa, folau ma le a? Folau ma le a? E o ma le mautinoa e maua e tulai mai e suia le Tulafono lea. Aisea? O le Tulafono lea e malepe ai Samoa i le lumanai. Lea na amata lana saunoaga, fai mai po o le a le mea afega ma le auvaa na tau e fua ma le Tulafono lea. Vaai la ua gagana ai. E le teitei gagana ai. Aisea ua gagana ai? Iloa lelei o results ia o le Tulafono lea. 2020. O ai? O Afega ma le auvaa. E le i pine le i atoa se tausaga ae oso le faipule lea ua fealuai i le wheelchair. E oso le faipule lena, fai le mea lea. Aisea? Iloa lelei e le faipule, o le mafuaaga lea o le Tulafono lea. Fetaui lelei mo latou o fanua ua tai fia selau talu ona i ai, ioe, iugafono i mea ia. Ae la omai la taumafai e faalalanu le atunuu i mea ia. Leai. Na ala ona fai le Tulafono lea, lea ua fai tonu ai i, o i tonu lava na oso ai Maulolo, fai loa i le malosi, fai i le maso ma nuu tuatuaoi ia. A lea ua toe gagana, so o se mea e gagana ai le toeaina lea. He's talking about himself. Ioe. E lea la ua tatou faalogologo i. O le fono lea ma le, ma le, ma le a foi, ma le Faamasino Sili, fai mai na i ai uma faipule, e le i ai Fiame, e le i ai Laauli, ma le toatele o faipule lea e i ai i le taimi nei. Mea na e ala ai ona le malamalama le tele o faipule. O le isi lava lea upu, e alu atu le toeaina fai mai e le malamalama. O ai e le malamalama? A le malamalama ua manino atoa tagata i lou pepelo. Manino uma Samoa i lou pepelo. Usi le faafofoga. Fai mo iini. Ona o lea e i ai le talitonuga e taumafai e faavalea ia faipule o le matou vaega ina ia palota atu ai i le latou mataupu lea e fai nei. O le toatele o latou uma foi, ua pogisa ia i le tulaga lea. Sailele, faamalulu atu lava lou suafa, ua taufua le suafa. Vaai, e te gagana loa i le upu tau faavalea. That's what exactly are you doing. Ioe. O lau mea tonu lava lena e fai, even now. Le video lea matou te faalogologo i ai. O lau gagana tau faavalea lena. O lo o fai nei i le atunuu. Followers a Tuilaepa ma le HRPP. Ioe. E lelei ona outou atamamai nei. Ioe, e lelei ona outou... Na sasi mai ai lona faaaogaina o le Tulafono lea foi, individual right, o le mea faapapalagi. Aisea? Taumafai le tamaloa lea e faasese le faalogo, ia aua, faapea atu tagata, o e sao lava si toeaina. Lea e taumafai si toeaina ina ia tu mo tatou Samoa. Lea e taumafai si toeaina. Tou te le o... Well, anyways, na e tou te manino lelei, tou te malamalama lelei i le a? I le tau faavalea lea o lo o fai. Ioe. Ae fai le gagana ai. E le tau faavalea se FAST, o lea e taumafai e faasaosao. FAST, faafofoga lelei mai. Mamao outou ma, ma ou te talitonu tou te le faia le mea lena. Pau le mea lea tou te taumafai e fai, faasaosao mea ia. O le tou faasaosaoga muamua lea o le Tulafono lea 2020. Ioe. E fiu e tau fai mai o le mea lea sa plural, lea ua omai faa, ioe, singular, faanumera tele ma le faanumera tasi. Ana outou le, ana le faalanumumuina e le alii lea le ulupoo faavasivasi lea lana peni, a, e le iloa atu ai i tagata. Ioe. Tou te fiu po o le a le toe tau faavalea i le atunuu, manino lelei ma malamalama lelei Samoa i le faamalamalamaina e le tagata na aoaoina faapitoa. Le a se eseesega o le mea lea Tuilaepa, faafofoga lelei mai, faafofoga lelei mai ia te au. Leai le se eseesega ma le mea lea, ma lou taumafai e siisii patu. E te taumafai e siisii patu tiavaasue. E te fai mai, pau lea o le tagata e manino ma malamalama lelei, aisea, na aoga faapitoa. E le tutusa lou malamalama Tuilaepa o oe o le accountant ma Papalii, ioe, John Taimalilagi Afele, aoga faapitoa, tikeli faapitoa, loia, si tamai menti a faapea le mafaufau o oe Limoni feagai ma Papalii. Ioe. E le o faavalea foi e Papalii le faalogologo a le atunuu. Manino lelei. Ioe. E small koni a oulua feagai ma lea foi tagata. Aisea, aoga faapitoa, o lana lea matafaioi. O oulua, na, e gata oe Tuilaepa i le accountant, that's it. Ae vaai lea e te gagana ma le Tusi Paia, pei lava na PhD le Tusi Paia. E oti uma faifeau PhD i le Tusi Paia. Ma lau mataupu silisili, lea la ua e sau fai mai nei, o le agasala ma sili ona matuia o le tagata taufaavaleaina, leai. A, na ua toe talanoa oe ia te oe. O le agasala sili ma e le toe faamagaloina o le tagata e a, e faifai i le Agaga Paia. Aiu. Ia ua ala ia. Faalogo lelei mai ia te au. Aua e te faavaleaina le faalogo. O oe na te tau faavalea. O oe. Le a le mea ala ai na lua o atu tusi le lua laupapa ma tuu mai luga i o. Vai loa ua iloa ai le lua valea. Ioe. Lea ua manino lelei ai Samoa. Aga le, le a le mea na tusi ai fua i le red pen taumafai e itemize mai mea. A o le red pen na, ua lua peniga le lua valea. Ioe. Ia, se i sau la Papalii na te toe, a, na toe auiliilina le valea tele o outou ia. Ioe. Na, ia, toe usi mai le faafofoga. Ma e o lau lena, lou lena taofi, matou te le aiaina ia finagalo o itumalo. Afai a o finagalo lea o le o itumalo, o alii ma faipule o itumalo, e aua ne i puipuia a latou aiatatau ia aumai ai latou Faalogo, faalogo. I fafo e le faamasinoga ona ua aveese. Ia, ona faatonu lea o latou faipule, pasia le teuteuga lea e i ai nei. Lelei lava, lelei lava le tatou, outou vaai mai le augani la e augani ai i nuu. Aisea? E iloa lelei e Tuilaepa, o itumalo ua malamalama, ua manino ma malamalama. Vaai le augani lea ua augani, alii ma faipule, ia o lena. Afai lava ua outou iloa e sao e sese le Tulafono, ia. Aisea? Faalogologo lelei mai a outou faipule o itumalo ia i le HRPP. E pule oe, po o Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai, po o le itumalo na aumaia oe i le nofoa. E pule oe, po o le mea pepelo lea tou te taumafai i ai, ina ia, pe, man, pe pule pe mana, pe e te lagolagoina le itumalo e ana le nofoa na e te saofai ai. Afai la e mananao le itumalo, aua o le mea moni lava, o itumalo lava ia, ua matua liliu, ua latou malamalama, ua manino. Manino lelei tagata. Aisea? Leaga o le Tulafono lea, e le i atoa se tausaga talu ona fai le e manino lava outou, le visa le imoa, tulou afioaga, o Tuanai, o Leauvaa, ioe, o Afega foi, e manino lava i nuu ia, fast, next election. Manino, aisea? Lea ua latou molimauina, ua latou molimauina le leaga o le Tulafono na faasaua ai ma faasaolo le alii lea o fealuai i le wheelchair. Ioe. Na faasaolo ai le alii lea i nuu tutuaoi ia. Ioe. E le sese le tala lea e fai atu. Na manino loa Maulolo o le Tulafono lea e fetaui tonu na laga ai mea ia, feosofi loa. E fiu Tuilaepa e toe aumai ni, ioe, leai. Samoa, o outou o le atunuu atamamai, itumalo, lea e i ai tou, ioe, faipule i totonu, na. A fai lava le loto o le faipule, fai, a ia mautinoa, e le toe tulai mai. Na ua outou malamalama, na ua outou malamalama. I le a? O ai tonu lea tau faavalea ia te oe Samoa? O ai tonu? Ia, o le a le mea tatou te mulimuli ai i le faavalea umi o tatou? Ioe. Usi mai pea lau faafofoga, usi mai pea lau faafofoga. Aua e le mafai ona lafi se asi. E oo loa i le tulaga e foi mai ai le Tulafono, ona faitau loa lea auiliili faipule mai itumalo ua manao e a foi e soloia a latou aiatatau, ae fai na o aiatatau ia taitoatasi na aumai e papalagi. Lea lava e tulei mai le mea lea, a o lea e fai atu le tatou polokalame, e tusa pe o lea i totonu o le Tulafono lea, la e i ai i totonu, i le aotelega, la e i ai i totonu o tagata e toatele. Not, e le o le, e le o le custom rights. O le custom rights, e refer i le a? I le aganuu, not the person. O le aganuu, o le aganuu o tagata, tagata Samoa. Ioe. A o le mea lea tau, tau, taumafai le toeaina lea e faasese ai le faalogo a le atunuu, o, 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 le, o, le, o le communal right, o mea tau, ioe, e au i tagata Samoa. A o lea e fai atu le tatou polokalame, pe communal right, pe individual right, o le tagata e sese ma lana soligatulafono, o le tagata lena e au i ai le faamasino, le faamasinoga. E le faapea e sese le individual right, ae o faamalo le individual right, e leai. E fua lava i luga o moliaga po o ai e sese. A lea na tautala ai fai mai e leai. O le tele foi o taimi e solitulafono ia lea, le communal right. A lea na ou pese atu ai i lau polokalame talu ai. Lea ua uma na, na, na avatu i luga o isi polokalame, o le a? O le omai o se itumalo fai mai, e tasi, ua tasi le matou itumalo i lo matou sui. Lea e fai e Lepa. Ua faafia ni solitulafono i Lepa i le latou mea lea? Aisea? Taotaomia lea, le aiatatau a tagata e le fiafia ia Tuilaepa. Fia selau tagata la i totonu o Lepa. A lea na alu atu foi ia si malo Tulā, Tui, Tulā. E a tasi na tagata Lepa. E na te le lagolago, a ua le mafai la ona fai ni palota. Aisea? Leaga o lea ua tasi le itumalo, o le majority. Faafefea na omai mai fai mai e tasi tatou? O le afaina tele na mea o le communal right. Aisea? Lea ua omai Lotofaga, Lepa. Fai e le communal right le faaiuga. A la e i ai i totonu, taotaomia, taai faafala ai i totonu ma tagata e le fiafia i le FAST. E i ai foi tagata la i totonu o Lepa e le fiafia i le HRPP. Meaning, e le fiafia ia Tuilaepa, e le fiafia ia Fiame. E a la aiatatau a na tagata? O le a la le mea lea e talanoa soo ai le toeaina lea i mea tau aiatatau? A o la e sili musa i lana, i lona itumalo, e a? E omai ma le taai faafala atu ai isi tagata Lepa i le tasi o Lepa ia te ia. E fai ma sui. O malamalama la tatou Samoa. Tatou iloa la le leaga o le mea lea e taumafai toeaiina lea e taumafai. Taumafai le tamaloa e manipulate lou finagalo Samoa. E a? Ia tulai mai i latou. E se leaga o lea e lagolago le communal right ia le toeaina lea i totonu o Lepa. E sao pe sese le tala lea e fai atu? O lea e lagolago le communal right e ita ia Tulā Tui, aisea? Leaga o lana individual right, taumafai e sosofa le mea lea. O le faataitaiga tonu lava le mea lea, lea ua sau e aumai le tala pepelo, o le individual right o le mea faapalagi. Leai, o le mea tau human, human including everybody. Any color. Lanu mumu, samasama, enaena, uliuli, paepae, lanu violet, same. Any language. Lena Samoa, se atamamai. Le atunuu Samoa, o le faataitaiga tonu lava lea ua fai atu. A toe talanoa i nei mea o aiatatau, fesili lava se isi i ai, aisea mea omai ai Lepa fai mai e tasi ia te oe Tuilaepa? E i ai ni tagata Lepa o tetee? E i ai ni tagata, faafefea la aiatatau a na tagata? Le Malo, fai se faiga i mea ia. Fai se faiga i mea ia. Aisea? Leaga, o le a la le faiga? fai pea le palota, faataunuu palota, no matter what. Pe fai mai o le majority o tagata ua au e tasi ai, leai, Fiame lou taitai lou Palemia, fai i lou itumalo mo le amiotonu, lea tou te taulagi nei, fai le tatou palota. And trust me, a i ai se isi fia peti ia te au, peti la i le mea lea. A tatou o ane fai le palota, ona outou iloa lea e i ai tagata la e i totonu o Lotofaga e le palota ia Fiame. I love the nature of life. Yeah. A i ai se isi fia peti ia te au, sau la ma ke peti i le taimi o le palota pe a oo atu i ai ua umi le ola ma le malosi. Faapena foi a le pa. Ioe. A i ai se isi fia peti ia te au, pe a o ane pea le pa, pe a o ane pea Lefaga, e fai la palota. A i ai la se isi e peti, fia peti, let me know. Let me know. A o le, o le, o le augani e fai atu ia te oulua Fiame ma Tuilaepa, fai lua palota. Afai o lea te lua talanoa i le amiotonu a le Atua, fai palota a lua itumalo. Tusa pe aumai le majority faapea ua tasi, leai se mea e tau o se tasi. Fai mai lava le natura, let the nature speaks to us, to you, to me. Ioe. Te vaai e faamatala mai le natura, leai. Na e taai faafala, taotaomia ai totonu isi tagata na e le mananao i le isi vaega ma le isi vaega. O le faaupuga, o le tala lena le natura ia te au. O lou faleaoga tele lena. Ioe. Ae a fia peti ai la se isi, pau le mea ia allow e le Malo, allow e le Tuilaepa, allow e Fiame, fai lua palota. Aua le toe faatagaina le mea o le tasi o le itumalo ia te oulua. O ane fai lua palota pe a faapea o lena e te lua saili po o le a le amiotonu a le Atua. Ioe. Ia, se i vasae se tatou pese, ta se tatou pese, usi mai le faafofoga i le tatou pese lea. Mokona, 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 mokona. Every morning my uncle tells me to drink my coconut. Every morning my auntie tells me to drink my coconut. Coconut, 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 coconut. Every morning my uncle tells me to drink my coconut. Every morning my auntie tells me to drink my coconut. Coconut, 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 coconut. Hey, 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 Sonora! Hey, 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 Sonora! Hey, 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 Sonora! Hey, Se valu le koko, ae inu le koko. Se valu le koko, ae inu le koko. Se fisi le esi, ae ai le koko. Ia fai le loku, ae inu le koko. Koko na, koko na, koko na, koko na. Hey, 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 Charora. Hey, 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 Charora. Hey, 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 hey. Ia. Le alii o Malae Sailisaga, ia, sole, te iloa o le tele ia o mataupu na aumai. Ia, ae taeao foi le isi aso, leaga ou te manao lava, ia malamalama le mea lea, ia malamalama le mea lea, se i faaauau pe a uma atu ia performance auto sales, fale taavale. O le fale taavale e mafai ona fesoasoani tele ia tatou i Amerika, tatou foi e leaga credits, ma i tatou e le o i ai, e le i ai ni credits, o le fale taavale lelei lava lea, e fesoasoani tele le alii o Ike Manda ia te oe, ioe, i le amataina o credits, ia a leaga foi ou credits, ia e mafai ona fesoasoani atu ia oe i le auala e mafai ona maua sau taavale. Valaau ane i le telefoni 562 695 6900. Ia, pe te valaau ane i le 909 632 6561. Aiki Manda. The office number is 562 695 6900 and cell phone number 909 632 6561. Call Aiki now, please. If you want to turn in your old car, then go for it. Maua se taavale fou, se taavale used car lelei, ia, fai uma ona fai vaega o lo o tele taavale i totonu o le lot, ia, a le alii o Aiki Manda i le taimi lenei. Ae, ioe, aua foi e te alu ma le ituaiga mea foi lele matua le iloa po o le a, leai se income po o le a se mea, a, e alu lava e taumafai ai, ioe, i te i ua tauvalea atu ai le tatou leitio. Ioe. A iloa lava le mea e tatau ona fai, alu lelei, ioe, fai le mea e tatau ona talafeagai, faamolemole. Life insurance. O le tatou life insurance, ia e le mafai lava ona tatou ola, especially when you live out of Samoa. We cannot live without life insurance. Ioe, e mafai ona tatou ola, ae a oti la o ai e faia le lauava o tatou? O ai e totogia expenses? A tatou mafaufau o tatou whanau, pe tatou te mafaufau to our extended family. Ia, e le o toe tupu le vaitau lenei mea na. Tapena e le tagata ia lona taimi. FFS, First Financial Security. Ioe, o lana main product o taua le IUL po o le Index Universal Life, including the living benefits and cash values. Vaega ia fesoasoani tele mo faalavelave faafuasei, fesoasoani foi mo le retirement. E mafai foi ona insure mo i latou uma e le pasia i le latou le physical test, ia po o le blood test, po o le saliva, po o le a lava, po o le hair, o le a lava le mea e fai ai le test. A sau la e a foi, e positive le test, ia e qualify uma tatou under that category called final expense, final expenses. Valaau ane, Vatami Fatilua 971 303 4732, ia pe te valaau foi i le 503 328 4649. Ia, lea sa ou taua i le amataga, o lea ua tapena ia le tatou aufaipese logologoa o le Punialavaa, ia e toe tua mai laueleele o Amerika. Lea la ua fesootai mai, lea ua sauni le tatou leitio nei, ia, ma le AOSA po o le Atoa o Samoa USA, ia, e lagolagoina ia le faamoemoe ia ma tapena ia le tua mo le tausaga fou. But the week after the White Sunday, ia, e taunuu mai ai nei nisi o le aufaipese just for negotiations. E fai negotiations e gata i nei California ma isi sitete pe 4 pe 5 o Amerika, ia, ona o le aso 16 o le aso 15 le aso Toonai after the White Sunday, a fai ai le feiloaiga ma latou, e le omai e tātā foi lele, fai ai le fono ia ma fai ai nai fiafia laiti ma pesepese ai i ina i le Point After 2 i le golf course, i le clubhouse i le golf course i Santa Ana, na o le a feiloai ai i le amataga e tapena ai ia lea foi ia le tua mo le tausaga fou. Ioe, mo lo outou silafia, ia, tatou feiloai, tatou feiloai o ane tatou sivasiva ai, ia, fai foi sina au meaalofa ma tatou tafafao ai i le po o le aso Toonai ina ua uma ia le lotu tamaiti. Taunuu mai isi vaega i nei le aso 15 i le aso 16, ia ona tatou feiloai loa laia lea i se taimi o le vaiaso pe a uma ia le lotu tamaiti. A o le i faimalaga atu i luga i Alaska, o Utah, ia ma luga i fea foi, i luga i Seattle, Washington. Ia, a o ia sitete uma, e fua uma mai ia latou schedule, ia, i le, ioe, pe a taunuu mai le tatou faigamalaga i inei i le aso 15 ma le faaaloalo. Ia, o nai vaega na, a le la koe ka atu le tatou mea lea, fia le taimi lea ua i ai, sole. Kua vave foi i le taimi ni. Sai mai, sai mai le la. Ia, toe tasi lava le mea lea, ia tuu loa le faauma taeao. Se mea na faafofoga. Se. E saofaga ai tagata e faatautee i le pule mamalu a alii ma faipule totonu o itumalo. Lea foi ua uma ona folafola e le vaega lea e vaaia le ia tupe a le Malo. O le a taumafai e uga'i ia taulelea ma teine maualuga e o fai ni a latou atinae. Ae avatu sao ai o latou lima ia tupe. Oh, so. E le auala atu i ni alii ma ni faipule. Oh, so. La galuega o faiga uma ia e talepe ai le pulega mamalu a alii ma faipule. E matautia mea ia matou te vaavaai atu i ai. Ae faaaoga tupe. Malie lava. Faaaoga tupe e faatau ai ia mafaufauga o tagata i luga o talitonuga. Afai na faigofie na faatau e Iuta le faalata. O ia afai na faigofie na faatau e le auositaulaga ia Iuta le faalata, e faalata le tatou alii i tupe faatau. Ia, o le mea tonu lava lena lea ua fai e le vaega lea. E mulimuli. Se lelei lava, taumafai atu atu faasaoloto lau faalogo. Ae le mafai ona ou pasia le mea lea. Faalogologo, faalogologo lelei Samoa. Kafefe sole. Leai lava mafaufau Tuilaepa i le taimi na pule saoloto ai le HRPP, na faatau ai palota i le taimi o... E leai, e le o kau ai i sona mafaufau. E leai lava se iota o lona finagalo po o lona mafaufau seia mea faapea ane, sole, ae sese lau tala, ia e faifaia foi le mea. E leai lava se taimi faapea se i tau ae i ai se mafaufau pe tau i ai sina guilty conscience. E faapea, ae, Tuilaepa ou te faia ngā tala sa ua leva ona tatou faia lea mea o le ave o tupe i tagata. Leai lava sina iota o le mafaufau se i tuufesili ai, a. Why don't you ask yourself? Tou faafofoga outou i le mea lea e fai? A. O ai tonu lava lea e taufaaleaga? O ai tonu lava lea o lo o faia le faiva o le taufaaleaga Samoa? Se vaai lea ua nofo foi ma tuuaia ia le Minisita o Tupe. Lea ua ui i tamaitai ma, o lea lava e target lava ia le a? Alii ma faipule. Aisea? Oka se taufaaleaga. Oka se taufaaleaga sole o le afi mumu le mea. Ka fio lae i le afi e mu saesae sole. Ioe. Tou faafofoga outou, lea la a nofo e tutu le afi i le va o alii ma faipule ma, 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 ma alii ma tamaitai. Lea la a taumafai le Malo e avatu tupe e ui atu i alii ma tamaitai. Ioe. Ae mala oe i alii ma faipule. Silasila i le tutuga o le afi lea e tutu i i. E lelei lava le tatou malamalama faatasi. Ioe. Samoa, fai faalelei lau faafogafoga, faafogafoga lelei. Aua le faavalea oe Tuilaepa. Ioe. Aua. Aua le faavalea oe Tuilaepa. Ioe. Aua. Ia mamao i tatou ma le mea lena. Aua ne i latalata i ai tatou. Usi faafofoga. I faiga ia faatiapolo, na faatau ai foi e ai foi e e le osi e au ositaulaga ia le au Farisaio ia i uka e faalata lo tatou Alii. Silasila i le application. Silasila i le application. O le a? O le feau faale-Tusi Paia. Ua outou faafofoga outou i ai. E i ai se taimi o outou faalogo ia Fiame o fai se tala faapea? E i ai se taimi? E i ai se taimi faapea o outou faalogologo o mea o Tuilaepa ma le tou vaega ua outou o e faalata le atunuu i tupe? Apply atu loa i ai ma le Tusi Paia. Silasila totoa, e tatou te faaeteete ai le a? O le a? Leaga o lo o faia i le amiotonu galuega a le Faigamalo. Fiame Laauli, Fofoga Fetalai ma outou uma, outou amio piopio i mea ia. A outou amio piopio, sao la Tuilaepa. If not, ou te le talitonuina o faia e le Malo ia latua faa... Ioe, leai se mea, aisea? Leaga o le Faigamalo ua omai ma le mafaufau aoaoina lelei, o le a? Mai mea leaga na outou faia. So you don't have to repeat the same mistake. Palemia ma lau Faigamalo. You don't have to. Mea na e mausali ai loto o Samoa, even myself. Ou te mausalia i lou talitonuina ua malamalama ia le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei i leaga ma faaletonu na faia e le Malo talu ai. So they don't have to, they don't want to repeat the same mistake. E mamao i fuafuaga a le Faigamalo i le taimi nei, na toe faaluaina mea na tou faia. A le lava tou te omai tulei mai i au tou lava upu, aisea? E maileia oe i au upu. O au upu lava e te toe tofu ai. Ioe. Na. E manino lelei Tuilaepa. O oe lava e target i ai lau laga aisea? O oe lava lea e ala ai ona mafua mea uma. Ana ua e lelei, ua leva ona faasao le ulupoo lea, ioe, ma sauvale solo faapea. Lea ua sau loa atu e Samoa lona faavalevalea ma lana laupapa lea na ae ma le isi vale na le fai mai la mea. A. Ioe, seiloga e faaigoa ia laupapa. Ioe, le alii o laupapa. Ioe. Toe iloa ai toe lava e Samoa le faavalevalea ma lana laupapa ma ana red pen na pen mai ai le... Ioe. Ana le nofo lava ma faalanu eseese mai mea, e le iloa. Aua e le iloa e tagata mea na sui e latou ma mea sa i ai i le faavae, Tulafono Faavae a le atunuu. Ioe. Leaga o mea uma ia na taumafai i le FAST e toe faafoi le mea i le mea na i ai. Mea na ala ai le faavae. A o mea ia na ban lanu mumu mai le aualii ia, ia o latou suiga na. A na le nonofo lava la ma tuu mai faapena, e le iloa atu ai le va i Vaitele. Ioe. Usi mai le faafofoga. Malie lava. O lau la lena vaai i le mataupu lenei, o lea e faaaoga tupe e faatau ai le tofa-mamao. Malie lava. Lea la e ua fai le fono a Komiti, aua o lea matou te lagalaga pea. O fea o fea o i ai tupe ia na totoe e le i uma ona foi ona aumai. O lea faatoa faaalu le $2 miliona i le tausaga nei. Lona uiga o le a faaalu le $3 miliona i le tausaga fou. A o le taimi o le palota. O lona uiga o le faatauga palota le mea lea o le a fai. Leai Tuilaepa, leai. Lea la ua taumafai e faamalamalama atu e, e le se faatauga palota. Remember, 3, 4 i le 4, 5, toeitiiti lava uma le uluai tausaga, o e faalavelave i le Malo fou, e le i mafai ona oo atu le Malo fou e faatino o latou tiute faale-Malo. Maua mai? E le i mafai e le Malo, ana, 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 uma loa le faiga palota, ave le Malo ia, i le Malo fou e faatino o latou tiute, e fai o le fiu e tutuli outou i fafo ma le ofisa, ana le avatua lava le tala, ia ta le lima i le afiafi ua outou o ese uma. E pei o le tauanauga o le a outou, tou te o ese ma le Malo. Ioe. Toeitiiti lava uma le uluai tausaga o faapena. E fai ae la mea ia, ioe, ua le, ua le talafeagai time, le timing e le i, e le i talafeagai. Aisea? E afua mai ia outou ma le tou omai fai mai o le Malo tausi. O fea ni Malo tausi o faapea? Tou omai e ma le, remember le tou Tala o le Tupe muamua? So e le o le Malo la. A faapea o i ai se overlap o mea ia, ia outou silafia, e tatau ona savavali ia le Malo fou ia latou tala na ave i le atunuu. Toe le se faatauga palota, a o lea, ia faataunuu. E manino. So ia ke faavalea le atunuu. So ia. So ia ke kau faavalea ia Samoa. Ioe. Usi le faafofoga. A o lea la na faasilasila ai e le Minisita, o le a avatu le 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 miliona 400,000 e tau ia Tesema. Ona avatu ai lea le isi miliona 400,000 i le itumalo. Manatua la le miliona lea, na o le miliona lea na pasia mo le tausaga nei. Mo itumalo. Lea la e faapea atu ia Tesema, ua uma le miliona na ona lua ai lea miliona. Ae o toe pea le 3 miliona. Ia tusa lena e 156 miliona i itumalo uma. Malie la. A lea la ua fai mai, e oo atu i le faaiuga o le tausaga nei, ua faaopoopo atu le isi 400,000 i le itumalo po o le 20 miliona pe a tau atoa. Ona alu ai lea o le 72 miliona i le tausaga nei. Tausaga fou. O mea faatauga palota le mea lea o le a fai. Ia se u faafogafoga mai la, faaaoga mo mea o tupe e faatau ai le tofa. Ina ia soloia ia le faapatai, aua o le uiga tonu lena o le mea lea o le soloia o le pulega mamalu. Malie la. Alii ma faipule. E taua tele le mataupu lenei. O le mea sili ona matautia, e na o le miliona i le tausaga, o lona uiga o le tausaga nei, na o le 52 miliona. A o lea e nofo le Minisita lea ma tau i sui o le matou Komiti, o le alu atu ma le isi 400,000 a le itumalo. O lona uiga o le a faaopoopo atu le isi 20 miliona i itumalo. Tou faafofoga outou mo le mea o le talaave, mea o le tala faalogo, mea o le ola faitala. Lea ua ou faalogo ua fai le Minisita lea i tagata o le matou... Tou faalogo mea e fatu ai i luga manatu o lea ituaiga Vaega Faaupufai faapea. E fatu i luga o tala fatu. E fatu i luga o tala feaveai. A fai atu lava la le Minisita e o e feosofi, e o e feosofi. Vai le vaivai tele. Ua outou silasila outou, ae e talitonu oe, talitonu outou Samoa, la e malamalama lelei lava. E le o ni tala e ono talitonuina, a o le a le mea lea e taumafai? Taumafai e faavalea lau faalogo Samoa. Mai lea ua sau ai ma tala ua sese ua oo i le tai 150 ma le fia miliona, ae na o le 51 itumalo. Tou faalogo outou i mea o le tau faavalea lea ua amata ona sese ma upu ma tala. Ioe. Ae a e faalogo outou Samoa, le ulugalii lea e faia le interview, leai ma se tala mai le amataga. Na o le pau lava lea e faalogo na o le usi lava, io, aue, ioe, auoi tafiefe, ea, ea, ioe. Fetagofi la outou e fua ae. Silasila totoa ma tatou fuafua tatau, aua ana o au le faia le interview lea, e misi. Ioe. Mo ia lau tala, na o au. Ia, e lena. A se i tatou faafogafoga la i ai. Na ona usi lava o le mea na amata i i loa, saoloto le tamaloa. O a la mea ia e faamatala Samoa? O se ituaiga taitai lea tatou te toe fia vaai i ai. Ioe. Na o le usi lava o le maimoa Samoa ae pule saoloto le toeaina ia outou. Ia na, na ona avatu lava faaaufala i outou autafa. E le tatau ona toe tulai mai se faigamalo faapea. Control. O le mea lea e tau o le control. E pule mai ia. E saoloto lana talanoa. Ioe. Mea o le a? Uu e Tuilaepa le remote control a le leitio lea. Aua o lea ou te fai atu, a na o au lea e talanoa, e le mafai ona tupu se mea faapea. Trust me. Ioe. Ia, faalogo mai, usi mai faafofoga. E fiu ae gagā mea ia. Mo i lelei. A o lea matou te iloa. O le uiga la lena faatoa tulai mai nei o se faigamalo talu ona foufou mai le Malo Tutoatasi. Ua matua le mama, fai ia makilatila, fai ia makilatila le faaaoga o tupe faatau ai palota. O le isi mea matautia, o lea e a foi e tapena le, o tapena le a foi le atunuu. Taligamalo. E taligamalo. Faafofoga lelei, faafofoga lelei. E alu atu lava nei, e manatua o taeao amata Oketopa. Tusa lea ua amata Oketopa. O le masina la nei, o Oketopa, e a foi e tatau ona nonofo uma Minisita. Mo i lelei. E aua ne i toe malaga se isi. Feoai uma faatasi nei o taeao, taeao, aso uma, aso uma. Mea muamua Tuilaepa, leai ma sau feau. Leai ma sau feau. E le o oe o se Palemia o Samoa. Mea muamua lena. Ioe. Lona lua, mo lou silafia, maea faataoto polokalame. Ioe. Maea. E le se valea, e le se Malo valea o le a feoai ai, ae le i tapena lelei ua uma. Maea tapena. Ioe. A e silasila ia Samoa ma le tapenaga i le taimi nei, le faatoa vaai lava lea i le matagofie o Samoa i le taimi atoa e tulai mai. Faatoa oo lea o Samoa i se tulaga ese, matagofie faapea. Ioe. Ma aua te toe faifai i le talomua. O le faamoemoe o le talomua, ia mau le atunuu. Ioe. Ae aua te toe tau faaleaga le talomua. E leai lava ni se Malo valea e valaau nei i le ioe. E malamalama uma lava Samoa. E malamalama uma, e 6 masina e toto ai le talo faatoa matua. Ioe, leaga foi sa ou fai faatoaga foi au. Ioe, 4 i le 6 masina. A o le tala a oe lea fai mai, ia o fea ni mea e valaau i le itumalo a? Leai, aua e te tau faavalea le atunuu. Aua e te faavalea le atunuu. Aua o le aso e le feoai ai faafuafuaga auala. O lea e feoai. Taea i aso uma. Feoai ma faauluuluga, o mea na e masani ona matou faia i le matou foi taimi i taligamalo tele lea. A foi lea na faamalamalama muamua atu ia te oe i lau polokalame, eseese faiga faavae. O au faiga faavae na oti ai le atunuu, e ese la faiga faavae a le Malo o lo o tulai mai nei. Onosai. Hold your horse. Ioe. When your time comes, then you speak, then you talk. Not now. Right for now, yeah. All right. Ana aumai o lima kusi ku i luma i. Uma. Aua le faalua le savili. E le o oe se Palemia o Samoa i le taimi nei. Ioe. Tuu ai pea ia Fiame ma lana Kapeneta e le tuulafoaia e le Atua fuafuaga a le atunuu. Ae ua te fia pule. E le o oe se Palemia. Ioe. Mea ngā kupu ai le vevesi o tagata. Aua te faatonua, te faatonua o ai oe, vai lou uiga control anga ke taumafai, ki ngā ngā whai inga ko i lalo popo, a lea ke taumafai control atu ki tamaitai Palemia. E le faalogo se fia mea ia ki oe. Ioe. Ngā o mea oki a mea e sau lau faigamalo. So, ia, malolo mai le pese a le faaili. Seia oo foi i le taimi ke koe Palemia ai pe a maku le lalolagi. Ia na e saunoa laia lea. For now, please, just keep the mouth shut. Yeah. O le Malo Faatasi, manatua la, koluina toatele tagata e le Malo Faatasi nai lo se tamai mea lea na o le 56 ah. Ae na faataitaifono uma e au Minisita i e fono ai taimi uma, taimi uma, taimi uma. A o le mea lea e fai, fai mai e leai ni latou tupe e maua ai. Oi sole. Tupe ia fia me talia ma le fono ae o latou sue tupe Niu Sila ma Ausetalia. Ia, a la outou faalogo na fai mai o atu foi i ina. Ah. I. Le ingosia solo inge. I. Ia. Laauli ma le Fofoga Fetalai ma le Palemia ma le tatou aumalaga. Lea ua fai mai le alii na i Ausetalia lea e faalogologo fai mai o lea e inosia solo le tatou vaega i Ausetalia. Is that right? Is that right? Ia. Ua outou faafogafoga Samoa i le taufaaleaga o le tamaloa lea. E le se taufaaleaga lau mea lea ou te analyse ina lana talanoa. Tou faafogafoga la outou i ai. O ai tonu le tagata o lo o faia nei le galuega taufaaleaga? O outou faafofoga ia Fiame ma tou te faafofoga i le spokesman a le ia Laauli o faapea le talanoa. Leai, e tumu le faaaloalo. A sau foi le tala e maatiati, ae faaaloalo le faiga o le tala. Ae a ituaiga tagata ia? O le ituaiga taitai lea lea e manao i ai le tatou atunuu. Ah. Ae vaai pau lava lea o se taimi ua tautala ai le alii fai interview lea, ae sau ma lana tali fai mai, ioe, o lea e tauvalea solo i inei. Ia se i fai pe sao lea tala. Tatou nei i Ausetalia. Ioe. Na o tupe, tupe, tupe a latou tuu i latou taga. Po o ai lava la Minisita e o atu ma faipule, o latou lava tupe. Le atunuu e Samoa, se lelei lava le tatou faafetai ua ou maua le video lea e fai atu i ai le tatou mea muamua. Ae a outou faafofoga lelei i le taumafai o le vaega lea e create le a foi le va lea. O le a le va? Le va lea i le va o Fiame, Laauli ma le Vaega Faaupufai. Na ua o atu e sue tupe, ae tuu atoa le galuega na o Fiame e fai. Sii i luga Fiame, ae togi i lalo le isi vaega. E lelei ni tatou malamalama Samoa i uiga leaga o le toeaina lea. E lelei na o tatou malamalama. Lelei na tatou malamalama every single word out of his mouth. Ioe. Vai lea ua fai mai, le a tutoatasi na o Fiame e fai toatasi lea. Ae o e sue latou tupe, faatumu a latou taga i tupe. Tuilaepa, sailele. Leai o la e o e faafeiloai supporters, ia o lea ua tulataina uma ia ma feula le keke o le aso fanau faailogaina. Ioe. A ua leai nisi i tou aso fanau, ia, onosai. Pau lava foi fiu, tou te fiu e faailoga tou aso fanau, o le ata faataitai lena e le toe support ina e le atunuu outou. Ioe. Ae o pea i Ausetalia e fai tou galuega faamalamalama. O e fai tou galuega. A na ou muamua atu lau tama ulupoo na ma lana laupapa. Ne li o faguu laupapa. Ah. Ia na. Na ou alu atu ma lana laupapa. Ioe. Faavalea ai nai tagata ma le latou faalogologo. Ah. Ioe. Ia faalogologo lelei. A tausia o faalogologo ai Fiame, aua ne i faaleagaina lona finagalo. Lea malaga faatasi Fiame ma le Vaega Faaupufai. O le a le mafuaaga e o? E o faafeiloai ma feula le keke, ia ma se i fai atu i supporters, tele le tatou project lea o le a fai, o le a? O le tatou fale. Lelei outou na ua sapi outou i ina i le Petesa, sa togi maa uma ai le toatele o i matou. O outou fans nei i le taimi nei, leai ma se isi na alu se afu i ina i le Petesa. Ioe. Se malilie, na ua i ai le tou Petesa, ae se i omai si a matou foi vaega, se i taumafai e faafeiloai ma feula le keke o le aso fanau, ia ma se i tau avatu se tupe, e le ni tupe ma latou, o tupe e ave e fai ai le fale. Malamalama. Comprendo? Ioe, ia. Titia, a, titia uma. E faatau fai ai o latou fale. Ma bribe solo ai tagata. O le mea lena o lea, a o lea e tou e tigaina foi na ia outou i le tulaga o galulue ma maua nai seleni e vaai ai fanau. A o lenei lava e faavalea atu lava e le vaega lea. Ia, e a taatia e pe pule a tagata ia manaia tupe. Ia lau susuga i le Failautusi ia Tofa Leala le Pule, ia faatalofa atu ia i le toeaina o lea e i luga o lana polokalame. Ou te nofo lava ma ou akaaka foi lea i si ou tama ma ou talofa e. Ua tuu ia ngā mea e sau o luma koe o fiafia i ni ke le ai lunga koe foi atu. Ia. A lea faatoa taunuu mai nei i le auli. Ioe. Faigata le faataliga atu o outou. Malo le soifua maua ma le lagi mama. Lau muamua atu ia Leala. E fesoasoani foi ia outou. Tai lava. E tapenaga. Ana ua silafia e Leala ia le galuega foi o lo o faatino, aua o le uiga lea. E i ai lava tagata i fafo, e i ai matou e nonofo pea e faafeagai ma le taua lenei, o lo o fai pea fai pea. Ia, ae muamua atu ia Lealaiga na te fesoasoani foi faamalamalama atili i nisi foi ia tulaga e na e malamalama lelei i ai Lealaiga. Ona o le mea moni lava, e i ai lava isi foi o tatou e le o atoatoa le latou silafia o mea o feagai ma le tatou atunuu. Ia, ae lea la e tapena atu foi matou o lo o i ai foi ia, e tele lava foi tuatuagia o lo o feagai ma faipule o le aso ananafi. Ia, sa ou auai foi i le isi foi sauniga tele o le tina o lenei foi aiga ua oo i le 90 tausaga ia le soifua. Ia, na omai ai foi nai fanau mai Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. Ia, lea foi la sa ou i ai faatasi ma Auelua Samuelu, tama o le nuu. Ave foi le upu faamalo i lenei foi tina ua loa lona soifua. Ia, o le tulaga lena o matou galuega o lo o faifai pea, e auai pea i mea tutupu e mai e le gata o matou tiute faafaipule, ia, a o tiute foi faatamā o le nuu. Malie lava. Malolo. Manaia le lau tusi lea na aumai nei. Lea foi lea na o lau tusi lona lua le. Manaia e te valaau mai e la e ma talanoa ma e oo lau saunoaga i le mea foi lele o le o le aia toatele, le article 1 le article foi 104 lea e toe mai lau tusi lona lua. A lea ma talanoa ma le ana, a vili mai. Sa i ai la le aga e faatalanoaga lau itumalo i le vaiaso na tea nei. O le tala la le aga lea e manaia, manatua foi le faafofogaaga a le tatou. O le ana sa i ai muamua i le Tulafono muamua o le faataamilosaga o le Tulafono o suiga lea e i ai nei, lea na fai e tatou. O le tele la lena o le aoga o le toe ina ua oo atu le latou itumalo i le vaiaso na tea nei. O le valaau mai la le ana, fai mai muamua, e leai nisi, a, ua fiu foi e taamilo i le latou itumalo, pe na o le toa-14 latou sa i ai. A o le lipoti foi lea a le Komiti ina ua foi mai Falealili, aua na muamua i Falealili, na o le tai toa-10 tagata. Ia, a o le mea la lea na valaau mai le ana ia nei e faamanatu, atonu foi o se taimi lua talanoa ai, na fesili tonu lava la i le vaega lea lea e saunoa ai 104, a, sa fai ai le la finauga ma le alii lea CEO nei. Manaia la le faamalamalamaga e le ana na ou fesili atu ae fai mai ua faapea mai le Loia Sili, e leai se suiga. O le Tulafono lea na sui e tatou ma le tulaga lea e i ai. Ia, ona fesili loa lea o le ana, afai la e leai se suiga, aisea la ua outou teuteuina ai? Aisea la ua outou toe aveesea ai le 104 i vaega na e i ai lea e taua ai le pule toatele, le aia toatele? Ia ona nofonofo loa lea ua leai se tali. Ua leai se tala e fai atu. Lelei lava le tatou lelei lava le tatou faalogologo ma le manino. Silasila foi la ia i le faiga, lea ua muamua le ala i Ausetalia, lea na fai mai le toeaina lelei lena ua alu atu le ala e fesoasoani ia te outou e faamalamalama nisi mea. Ma e tatou te tilotilo i le ata atoa Samoa, o se Vaega Faaupufai ua sili ona leai se mafaufau fetuunai. Ioe. O se vaega, a e faafogafoga i le mea atoa lea na tatou, ua outou faafogafoga, na o le faaleagaga lava, faaleaga, video atoa right from the beginning e oo i le taimi lenei. Lea foi la ua join le ala, ua outou faafofoga la i ai. Ae tou te faalogologo i ai i iu o saunoaga, o tala faalogo. Na ma talanoa nei ma na valaau mai le alii o Leaana. Ia o kama sese lava kama ia. O tama sasao lava ia a le HRPP. O kama nei e leai ni faleaoga e maua i o latou manatu i taimi o fono. Kama ia, Leaana. O le isi na ou te le iloa ia Safata pe faafefea ona latou filifilia le tagata. E leai ni manatu lelei o se fono o Samoa, e le maua ai se faleaoga, e le maua ai ni manatu lelei. Ioe, pau lava lea o le latou mausa lea, o le a? O le faaleaga o le faalogo a Samoa. O le upu tonu lava lea. Tau faasese le faalogo a le atunuu. A foi la na tau faasese lea na alu atu i le vaalele fai mai e alu atu i tua, vaai le mea na iloa ai le faavalevalea. Ae maua atu ai, lona uiga o le mea lava lea e fai e tatou tagata. Totogi le pasese o tua i le pito i le section pito i tua, ae o atu taumafai e nonofo i luma i le first class. Ioe. Tasi lea faipule. A lea na fai mai, lea faaleaga mai fai mai le savali lea fai mai, na o le tai toa-14, tai toa-10. Tou faafofoga outou i ai. Faalealea i luga o le ea. E i ai ni faamaoniga? E i ai ni ata na pue mai? A le ata lea na pue mai le savali a le Ofisa o le Faamasinoga. Lea na live uma atoa mai le savaliga mulimuli lea na o e faatalanoa le atunuu. Le a la le mea na le fai ni mea faapena? Tumu! Tau ma suasua le ipu a. Ioe. Ae latou mai nei ma ia tala faamaimai faapea le faamasima. Ioe. Tuu mai mai ia tala tau faavalea ai le faalogo a le atunuu. E a la pe a fai mai le ana na le 10 14. A lea la ua outou mai fai mai ua fai mai ua fesili. O fea na outou iloa ai na fai atu le Faamasino Sili, na fai atu ia le Loia Sili e faapea a mea e leai e leai se mea o i ai. E se a mea tou te fafatu ai tala i le faalogo a le atunuu? Se i faauta i ai, faauta Samoa i ai, i nei ituaiga tagata fa, se i faauta ia Laupapa. Laupapa, ia, o le tala lava lena o lea e fai atu. Ioe. O lau laupapa lena ua iloa ai e Samoa lou faavalevalea. Ioe. A na e le alu atu i nei ina fai lau laupapa lena, e le iloa e Samoa e sao e te faavalevalea. Ioe. Tuu le mea o le faafiapoto. E te lua le tutusa ma Papalii. E te lua le tutusa. Ioe. E te lua le tutusa. O le tagata na aoaoina faapitoa i le Tulafono. Ou te iloa lelei, e oo foi la i le aiga o Papalii, a o i luma atu o Papalii, lesitala lona tama i le Tulafono a Samoa. Tua atu o le tama o le grandfather, lesitala foi. So o le aiga e malamalama. O oe nei ananafi Limoni, te le iloa se paupau. Ioe. Aua le soona tautala. Aua. Aua le soona tautala i mea aisea, e iloa ai le vaivai ma le valea o le tagata. Vaega mulimuli lea la avatu. Filemu. Ah, lona uiga la le manaia o le mea lea e faamanatu pea e le toeaina i aso uma. Lea la ua manaia foi la le talanoa mai a Leaana nei, ua le tuueuele foi i ai le tatou, ua lea ua ou sau ma kopi o mea. Ae seiloga e matua tusi lelei i luga ae faamatala auiliili i ai faatoa malamalama. Lea ua aumai le laupapa. A o le manaia la lea, lea ua manaia foi lau tusi lea na alu nei, ma le tusi lea sa alu atu i le Aso Faraile. Malo lava, malo lava i. O le O le a foi le ki atoa o le puipuiga o le puipuiga o aiatatau a alii ma faipule. O le la e avatu e tatau ona tilotilo i faamaninoga faamatalaga auiliili o le Tulafono o le Pili. Explanatory Memorandum. Na la e avatu ai i le parakalafa lena e 1.5, matua faamanino atoatoa ai. O le fatu atoa o le puipuiga o aiatatau toatele, o le i ai lea i totonu o i totonu o le Faavae, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia. Ma le faatulagaga i le Aso Tolu lea e i ai o Faamasinoga. Faamasinoga muamua, ave lea i luga afai e faagaulemalie le tagata i le iuga, ave lea i le Faamasinoga Maualuga. A faagaulemalie pea le tagata, ave loa i luga i le Faamasinoga Apili o talosaga. E tutusa lelei lava la ma le ma le Faamasinoga o Soligatulafono e fai i lalo i le i le Faamasinoga Faaitumalo. Afai e te manatu o la e sese le iuga i ina, ona ave loa lea i le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court. Ia. Afai lava la e te manatu o la e sao oe ae lea e te faiaina, ona ave loa lea i luga i le apili. Ia. E atu tolu, lona uiga, o lea e tutusa lelei lava le faatulagaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga o Soligatulafono. Na. Ou te toe fia faatepa la ia ia le tatou faatala le tatou polokalame i le mea lea na tupu i Niu Sila i le 82 i le i le Faamasinoga Aiatatau a Samoa e avea ma sitiseni lea e faapea o le masina fou lea o le a lotea ai le mataupu ma iloa ai le faaiuga o le a fai e le Palemene o Niu Sila. Na ave le tinā lea na amata le mataupu, a lea la a tipoti mai e Niu Sila ia le mataupu. O le a taofi i i le mea lea, irrelevant. Faaleai tele sona taua e le e matua vala i sini ma mea ia e talanoa ai i le taumafai pea o Tuilaepa ma i latou, tiga lava ona fai atu ma faamalamalama atu, e leai se upu communal right. E leai se upu faapena, o lea lava e taumafai lava ina ia sosofa le mea lea, ma fai mai na latou tuua i totonu. Na sau ia le, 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 le alii lea e fealuai i le wheelchair, oi foi le suafa. Na sau faaaoga e le, le alii lea le upu i le judicial review. E toso mai le judicial review mai o i le Supreme Court e aumai e faatolu ai fola. E faatolu ai fola o le Faamasinoga, ioe, Fanua ma Suafa. Lea la ua faamanino ma faamalamalama lelei e, ioe, po o a mai mea ia e taumafai mai ai, o le mea leaga ua tulai mai ai, ua i ai le aia a le Faamasinoga Maualuga, ua i ai le aia a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, latou te faauiga uma ai le Tulafono, o le Tulafono. E fai e le Palemene le Tulafono, na aumai loa le, i le Faamasinoga, ua aia tutusa i ai laua ia mo le faauigaina o le Tulafono. Ua leai foi se faamalu, ioe, se pule faamalumalu a le Tulafono Maualuga i le Tulafono lea. Aisea? A lea ua taumafai e toso mai le mea lea i tai o i e faatolu ai ia fola o le, o le vaega. E oo mai le taimi nei e le o faaaogaina, but still active until e mafai ona suia ia le Tulafono. Ioe, pei o le lautelega Samoa o nei mea uma. O lau soso atu, aua ne i lua fesasi lau faalogo. E te iloa, e le faapea, e tele foi lava mea ou te le fiafia ai i le tatou Vaega Faaupufai i le taimi nei, i le tatou foi faigamalo o lo o tulai mai. Ona o le a? O le nofoai. E tele lava mea, but e le avea sota le fiafia. E i ai le lagona foi le faapea o le a leai. Afai ou te le fiafia, e avatu sao lava i ai lau tala. E le mafai ona alo sau tala. Ioe. Talosia foi o maua sou taimi nei, e ave sao lava i ai lau tala i inei pe a matou feiloai nei. Aisea? Ioe, leaga e moni le alofa. E le pei la lau lagolago, o le lagolago a nisi tagata foi ia ua ou vaai atu i ai, e le maua loa le mea na mananao ai. Ioe, o loa faifai upu mai le Faatuatua i le Atua Samoa. Leai, o le fautuaga foi lea ia tatou, aua ne i faapena. tuu le isi vaega lea o le polokalame, leaga ua uma lou taimi. Faaauau i le aso a taeao. Ioe le atunuu e te faamalulu atu ai ona o le tatou taimi. Ta tatou pese lea, foi mai loa, ia ona ou alu atu loa i le vaega mulimuli ma tatou taumavae ai. Usi mai le faafofoga. Manatu le mafutaga o e ma'u O e manatua maita o tumauita i lou fatu Po uma ta te talanoa ai Momo'o sau se aso Sau se aso ta toe fia vaai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe Tau o sau sogi o lau fusi ia manatua ai Usu e e fuli mai lou tua le pologa tale lava Afai o lea lau pele ua lava lena Afai o lea lau pele ua lava lena. Le faanoanoa ua foli mai O ia au e lou fatu ulufia ai Le gaosa ua le mafai na tini lufia vaai Afai ua e fulitua mai le fiafia ua ina vaivai Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe Tau o sau sogi o lau fusi ia manatua ai Usu e e fuli mai lou tua le pologa tale lava Afai o lea lau pele ua lava lena Afai o lea lau pele ua lava lena Afai o lea lau pele ua lava. Lata Pele, o lava lena matuai e faigata tele se Tuilaepa. Ioe, ua ou manatu o lea ua ou agai mai i le siui o le tautua i lenei afiafi. Malo le onosai, malo le fogafoga. A o se taimi e le o toe mamao matou feiloai nei, ioe, ma le tatou faigamalo. Talosia ia oo mai le tatou Tamaitai Palemia ia matou i Kalifonia nei. If not, it would be fine. Ioe, ae i ai le talitonuga, o le lagolago e le tuuitiitia, e faateleina pea, afai o lea na 150, e faatupu pea ua lata i le 200. Lagolago malosi. Aisea? Ua matou talitonu i se faigamalo sili ona saua ona tagata. Ioe. Sili ona saua ona tagata. Lea ua ou fiafia ua ou avatua le video nei, ou te sau faauma atu taeao i le taimi ua fofola ai le laupapa a le alii o laupapa. Ioe. Faauma atu taeao leaga ua uma lou taimi. A o le tatou upu lava e faamalosi ai i le tatou faigamalo, malo le lototele. Mai ai le taitai o le atunuu, lau Afioga i le nofo, lau Afioga, ia, lau Afioga foi i le Ao mamalu o le tatou Malo, le Tuiaana, le Tuimalealiifano ma le Masiofo, o le vasega o Sui a Tofia ma o latou masiofo. Ia, faapena foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, o Minisita Lagolago, ia faapena foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Fofoga o le Vaega Faaupufai, Taitaifono, ia po o le Sui Taitai foi o le Malo, ia lau susuga i le Laauli a le Malietoa. Tasi lea mea, ua fai mai e faasa matou ona toe taua le suafa, ioe, le Laauli a le Malietoa. Na e lelei, ioe, tumauina pea le mamalu, ia, ma i lou suafa Laauli a le Malietoa. Ia, ona faapea lea ma so matou leo, loto tetele i le galuega ma lo outou valaauina. Ioe, se le mafoe ai se pau. E le mafoe ai se pau. O a latou taufaaleaga ia ma latou, ioe, e toe leaga ia latou. E toe foi lava le au ia latou foi, ioe, fetuu. Ui o lea, ia, e oo atu pea sau tala. Tuilaepa ma le mamalu o lena tala, ia, faamanuia foi le Atua, ioe, i la outou foi se i tau fai, ioe, se i tau fai faalelei le mea o le agai. E le se agaia le mea, vai, se agai le latou mea lea na fai nei. Faaleaga mai lava outou uso i totonu o le Palemene, e tuuaia le Palemene o le tupuaga o mea leaga uma e afua mai totonu o le Palemene ma i latou e taitai. Ni mea ia se opposition e fai. Ni mea ia, ioe, o le fautuaga, taitai ma le amiotonu. O lau upu mulimuli, Fiame ma Tuilaepa, afai o ulua saili le amiotonu a le Atua, fai palota a lua itumalo. Faataunuu faiga palota a lua itumalo. Aua ne i toe i ai se mea faapea o le omai o le itumalo o oulua ua tasi le itumalo. E le mafai ona tupu le mea lena. E oo mai le oti, afai e fia peti se isi ia te au, tatou o e fai le peti. A o lea ou te fai atu, e le mafai ona tupu le mea o le tasi o le nuu o le itumalo atoa ia oulua. A saili le amiotonu, fai lua palota. Fiame o oe o lou Palemia, o oe o lou Taitai, amatamea oe i i le mea lea. Ioe. E alofagia ai oe e lou itumalo, aemaise Samoa atoa. Manuia tele Samoa i lau fita faafofoga. Manuia tele le tatou faigamalo, manuia ia le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le latou malaga tapena atu i Ausetalia. Faapena foi le tatou, pei uma lava o le vaiaso lenei e agai i ai faigamalaga. Manuia tele. Mo le taimi nei, alofa tele atu la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia manuia Samoa, ia le feagai. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, taimi masani. Ioe. Se mea lau faafofoga. Soifua ma ia manuia Samoa. Goodbye, my feleni, o le a. Ia.